Sawltak Lai Siangtho sung i etna zomto nuam hang ina maw. Kawlam a omte hi zong kipan ni cih zawn nuam ing ei. Thungetna hong nei ning ken. Topa Pasian lungdam ung ei, nangman ah kal khat sung tawntung nong cing nong kem a, tuni in ah na biakbuk sung teng kaikhawm kik in Topa, nangmah i kammalte sin theih nading le lungngai khawm thei dingin ah hun pha nong piak manin nangmah tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa, tuni in ah ka sin ding uh Sawltak 26na sung tungtawnin nangmah i hoihna ka muhna uh le Topa, ka nuntakna uh ka zat theih ding uh kammalte suah nadingin ah Topa nangman thupha hong pia ngiat ta in. Hong pai lai hi pawlpi mimal kim khat ciat zong nangman cidam takin tun nading uh lamkim lampam ah na kepsak ngiat ta in. Ka hun ka vai teng khempeuh nangmah khut kawng muanhuai sungah Jesu min suang kiapin a thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Ok. I sim hia? Sim mate. Sim ci ta ni, sim ci ta ni. In a lian 26na i suk tak ciangin ah, tua i tunsuk man ah 25na tawm khat en suk pak leng. Felix a kici mipa i zalaih dingin ah, Felix a kici mipa i zalaih dingin ah kua hong kahto ai ta? Festus mate, Festus a kici mipa hong kahsuk in ah, a neu 20, a lian 25na en leng Festus a kici pa hong kahtoh tak ciangin ah, a lungdampihna a lah nadingin ah hih Agrippa a kici maw, hih Agrippa a ci pen Herod Agrippa 1 hi in ah, tua mipa pen Festus kiangah hong pai in ah, a lungdampih lah nadingin ah hong kah, hong pai tak ciangin ah hih Festus in bang ci hiam cih leh Paul i thu na na gen kha maw. Kei khut sungah tua bang tua bangin ah mipa khat om hi. Ama i a muh mate, ama i vai pen a mawhna a muh theih lo hangin ah, ahi hangin ah hih bangin ah bang ci dia, thukhenna a thuak mipa khat om hi a cih tak ciangin ah Agrippa in ah, tua hi leh keiman, keimah tawh kimu ning ci-in ah a na gen tak ciangin ah, a lian 26na hih Agrippa tawh a kimuhna maw, kimu thei hi maw. Den tak ciangin ah zong hun i ngah leh, mipi lam panin ah zong a gen nuamte kam khat kam nih hun kipia ding hi cih zong maw. Na kiging un la, dotna bang hiam cih bel kipahsam kei in ah. In 26 i tun tak ciangin ah Paul i thugenna amah le amah a mawhnate panin ah a kisutkhiat theih nadingin ah ci ni. Tua sangin ah a kimawhsaknate pan ci ni, ama i mawhna om lopi mate, a kimawhsaknate pan a kisutkhiat theih nadingin ah Paul in ah ama i tangthu na na gen kik a. 26 a neu 1 panin 11na sungah en lehang bang kimu thei hiam cih leh Paul ngiat mahmah in zong ama i tangthu na na gen kik maw. Kei zong ni hun khat lai-in ah Pharisee-te mah bangin ah a nungta mi khat ka hi a, Khristiante mate, thu um mite pawlpi ngiat bawlsia in ah a om mipa khat ka hi hi ci-in ah na na gen hi. A neu 12na panin le 18na sung en lehang Paul in bang na gen hiam cih leh Jesu in ah a na sapna maw. Koi lam a sam, koi a pai laitak sam a le? Damascus lampi a pai laitakin ah tua Jesu tawh va kimu in ah Jesu in a na sapna tua na na gen a. A neu 19 panin ah 23na i sim tak ciangin ah tua Jesu i sapna pen Paul in ah bangci bangin ah respond maw, bangci bangin ah Paul in Jesu i sapna pen bangci bangin ah semkhia hiam cih na na gen hi. A neu 26na pan na lam en suk pah lehang a khatna bang na ci hiam? Tua ciangin Agrippa in Paul kiangah, tu-in thugen theih nading hun na nei hi ci-in a gen ciangin Paul in a khut zanin a kiphel nading thu ngen a, Kumpipa Agrippa aw, Jew mite in kei hong mawhsakna thu ka kiphel nadingin nangma mai-ah tu-in hun ngah ka hih manin hampha ka kisa mahmah hi. Nangmah in Jew mite nuntak zia le amau thu kituh theih nading, amau thu kituh theih nading thute khempeuh limtakin na theih khitsa ahih manin hampha ka kisa diak hi. Tua ahih manin lungduai takin ka thugente nong ngaih nading kong thum hi, ci-in ah na na gen hi. A beisa Paul i thu kikhennate en lehang pen Felix ahi zongin ah, Agrippa te ahi, sorry, Festus te ahi zongin ah, hih governor ten pen Jew te i ngeina pen na na theihsak lo maw. Theihsak lo ahih tak ciangin ah Paul in ah amau i upnate a gengen ciangin ah ama i lam pan a hamsa e. A kitel dia guai. Tua a thukhen masate in ah Jew te i upzia, Jew-te i pomzia, Jew-te bangci minam cih pen thei lo ahih tak ciangin ah Paul in a thugen ding pen hamsa sa maw. A gengen hangin ah tuate in ah na tel thei lo. A hiang hih Agrippa tawh a kimuh tak ciangin ah Paul in ah na lungdam mahmah hi ve. Bang hang lungdam hiam cih a neu 3na den a i sim de. Nangmah in Jew mite nuntak zia, Jew-te in ah bangci bangin ah nungta uh a, bangci bangin ah Jew mite in thu-upna nei hiam cih thei na hih manin angtang diak ing ci-in ah na na gen maw. Bang hang, ama i thugen khempeuh pen Paul in hih tangah a thugen ding khempeuh pen make sense ding a, a khiatna om thei pan ding. Aina, a khiatna om thei pan ding ahih tak ciangin ah Paul in ah hih tangah ama i kipakna ci le a hampha a kisakna zong Agrippa tungah na na genkhia hi. Tua bangin ah hun a kipiak tak ciangin ah den a i gen ahi mah de, Paul in zong ama i nuntakna hong gen a, a neu 4na panin ah a neu 5na en le hang Paul in zong bang ci hiam cih leh Gamaliel i khut nuai sungah Jew-te i ngeina le mah de, Jew-te upna mah lenkip in ah a khangkhia ka hi a, Jew-te i thukham mah zong zui in ah ka neu a kipan a khangkhia ka hi hi ci-in ah na na gen hi. A neu 5na bang en le hang, kote biakna sungah a hahkat phadiak Pharisee pawl a kicite sungah om ka om cil a kipan ka nuntak zia khempeuh a gennop nak uh leh hong gen thei ding uh hi ci-in ah na na gen lai hi. Paul Jesu tawh a kimuh masiah in ah Pharisee-te nuntakna zia bangin ah nungta in ah, tua pen Pharisee-te zong dong lecin thei ding hi Agrippa aw. Kei nidang in ah hih bangin ah ka tuah ma in ah Jesu pawlpi mah de, Jesu ngiah zong bawlsia in ah a nungta pa ka hi a, hih na gei a om Pharisee-te zong dong lecin thei ding uh hi ci-in ah na na gen hi. Tua a gen khit tak ciangin ah Paul in a neu 6na le 7na a kimawhsakna mah de, bang hangin a man hiam cih i vekin ah i simkhawm nang guai, a neu 6na le 7na. Sawltak a lian 26, a neu 6na le 7na. Khat, nih, thum. Ko Israel minam Bang a gennopna hi tam Paul in hih tengah? I up mah om na guai. Gen dih vo. Bang hangin ah Paul in hih tengah, ka pu ka pate uh tung panin Pasian thuciam ngah dingin lamen in a om hi ung. Mate. Pasian thuciam, ko Israel minam 12te in ah Pasian thuciam ngah ding lamen in sun tawh zan in ah Pasian a bia in a om hi ung. Bang a gennopna hi tam Paul in hih tengah? I up mawh khawng om kha hia? A suahtak nading uh lamen maw. Ok. Dang e. In Paul hi in ah a tom hi, a tom cingin ah en gen pak ni ci lehang, Paul in ah hih tengah a gennopna pen bang hiam cih leh, ka pu ka pate uh, ka pu ka pa Israel-te nam 12te in ah mate, hun khat lai pek panin ah tua lametna cih, a Manglai in cih leh hope ci maw. Hope a cih pen hih tengah a gen Messiah, kamsangpa, ka pu ka pate in ah hun khat lai pek panin ah a ngak uh kamsangpa mate. Amau bangci ngak uh hiam? Pasian bia in ah sun le zan in ah Pasian bia un ah a ngak uh hi ci-in ah na na gen maw. Ahi hangin ah hih tengah Paul in bangci hiam cih leh, tua keimah zong ka pu ka pate in uh a na ngak tua Messiah, tua Jesu pen, tua Jesu ka upna hangin ah, hih tengah bangci hiam cih leh, kumpipa, hih thu lametna hangin Jew mite in kei hong mawhsak ahi uh hi ci. Lam khat panin ah Paul in ah ka pu ka pate in ah Messiah lamen uh hi. Sun le zan in ah tua Messiah ngak uh hi. Ahi hang hong pai taktak ciangin ah zong Jew-te in ah tua Messiah pen letkhan lo ahi na. Messiah pom lo. Paul in ah tua a ngakngak uh Messiah hong pai taktak ciang zong a pom ngei lo. Ahi hang ken ka pom a, mate, ken ka zui a, tua Jesu ka um a, tua Jesu in ka nuntakna hong khel, tua hangin ah kei hih ta hong kimawhsak hi ci-in ah a gen ahi ve. Paul in ah tu le tu ngiat a, a toptawm mate, thu a gen hi lo in ah, a pu a pate in ah hun khat lai pek a a ngak uh tua Messiah pen Paul in ah ka up pen tua hangin ah kei hong kimawhsak in ah hih bangin ah thusit a thuak hi ing ci-in ah na na gen maw. Tua ciang a bang ci lai hiam cih leh, bang hangin no Jew mite in Pasian in misite a thawhkiksakna thu um thei lo na hi uh hiam ci-in ah na na gen lai hi. Pharisee cihte in bel thawhkikna pen um bilbel uh maw. A hiang Messiah a thawhkikna taktak zong bangci dia a im nuamte uh ahi ve. Mate a lian 28 a neu 11 panin a 15 sung sim lehang, Jesu a thawhkik tak ciang hih Pharisee te in ah, Rome te in ah tua thong a cingte pen bangci, Jesu a thawhkikna pen a gen loh nadingin ah golhguk pia in ah gensak lo ahi ve maw. Jesu a thawhkik lam zong uh thei hi hihte in. A hiangin ah amau i a gumpa ding un ah a sang nuam lo mite na hi citciat uh hi. Tua bangte a gen khitna, ama i kimawhsaknate a gen khit tak ciang ah Paul in bang na ci suk hiam cih leh a neu 9 panin ah 11na en lehang, pawlpi a na bawlsiatna. Ama i nuntakna i theihsa mah bangin ah Jew-te i thulet, thubul let pen deihtakin len lua ahih tak ciangin ah pawlpi na leng hong bawlsia in ah Jerusalem bek lo mate, mun tuamtuam a om, Samaria gam a om Khristiante khawng a bawlsia dingin ah a va pai a, thong sungah a khum ciatciat mipa ahihna a neu 9 panin ah 11na sungah kimu thei hi. A neu 11na bang en pak lehang, kikhopna inn khempeuh ah amaute gim ka thuaksak zelzel a, a thu upnate uh ka khawlsak hi. Amaute tungah heh lua mahmah ka hih manin gamdang nangawnah pai-in thu umte ka bawlsia hi, ci-in ah Paul in ama i nuntaknate na na gen kik in ah, pawlpi bangzah tan bawlsia hiam cihnate Paul in na na gen kik hi. A hiangin a neu 12na panin ah en lehang Paul a kisapna, Paul a kikhelna, a nuntakna a kikhelna hi in ah a detail lo na pai kik kei ning. A hiangin ah hih tengah i et ding ka deih khat ah bang hiam cih leh a neu 14na, ka vekpi un leilakah ka puk uh a, tua khuavak in a kap ciang maw, ka vekpi un leilakah ka puk uh a, tua laitakin kei kiangah Hebrew pau tawh thu hong kigen in, Saul, Saul aw, bang hangin kei hong bawlsia na hi hiam? Bawngtal in a hawlte ciang zum pek le na a sak zawk bangin kei thu nong nial manin nang a dingin na zaw hi, hong ci hi. Bang a deihna nu mah le hi. Bawngtal in a hawlte ciang zum pek le na a sak zawk bangin kei thu nong nial manin nang a dingin na zaw hi, hong ci hi. Bang a deihna hi tam? I upmawh khawng om kha hia? Ok. Tua gumpa nial lehang, a nialte, Pasian a ding, Jesu a ding na lo dingin ei na zaw ding ahi na. A dang om lai dia. Dena kigen mah tawh zong tawm kibang pian in ah, hih tengah Paul in pen, Paul i hih pen pawlpi bawlsia hi ve maw. Pawlpi bawlsiatna tawh thu um mite bawlsia. Hih tengah Jesu kammal a kigen pen bang a deihna hiam cih leh, na zawh loh ding gamtatna, na zawh loh ding galdona do se kei in a ci tawh kibang maw. A kitel dia. Lam khat panin ah Pasian na galdona pen, na gal bangzah tak na Pasian na langpang hangin ah a lel khinsa hi teh ci-in ah a na gen ahi ve. A kitel dia. Bangzah tan pawlpi na bawlsiat hang, bangzah tan thu um mite na bawlsiat hang, a lelsa hi teh, a khiatna om kei ci-a a na gen ahi ve. Tua bang a na gen tak ciangin ah Paul zong Pasian i sapna ngah in ah, a neu 16na, tu-in tho in, na khe in ding in, keima nasem dingin a hong sawl dingin nang tungah a hong kilang ka hi hi. A kisapna, Pasian i sapna ngiat maw. A neu 17na, tua zong tawm khat en lai ni. Israel mite le Gentile mite lak ah kong sawl dinga, amaute in nang hong suksiat loh nadingin kong hem ding hi. A Manglai in tawm khat nong na khat sak pak ve. A Manglai in kitel zaw maw. Hih a deihna taktak. Hih tengah, delivering you from your people. Na mite lak panin ah hong honkhia ning ci maw, Pasian, Jesu i genna. A mite cih tak ciangin ah Jew mite lak panin ah kong honkhia ding a ci. From the Gentiles, Gentile te le Jew mite kiang panin ah nang kong honkhia ding a mate, kong samkhia ding a bang ci. To whom I am sending you. Tuate kiang mah panin zong, tuate kiang zong kong puak kik ding hi ci-in a gen ahi ve. A kitelna guai. Jesu sapna, a mipi noteng bang Jew le Gentile te ci pak nei. Pasian in ah i secretary pa samkhia, na mi hih mite khempeuh lakah nangmah kong honkhia ding hi. Lam khat panin ah hih mite in ah Jesu gumpa le honpa zong sang lo, Messiah zong sang lo, Pasian zong a kician in ah bia thei lo ahih tak panin ah tua teng panin nang kong samkhia ding a, hih mite kiang kong samkhiatna mite kiang lak mah nangmah kong sawl kik ding hi ci-in a na gen ahi ve. A kitel dia. Khristian i hihna zong tua dan hi guai. A mawngmawng a Khristian a kihi lo maw. Lawki ei Zomite bang lawki panin ah Pasian in ah hong samkhia a, hong sawl kikna pen tua lawkite kiang mah gupkhiatna thu gen ding a hong sawl kik. Ai nia. A kitel dia. Tua bangin ah Paul in ah ama i kikhelna a na gen tak ciangin ah a neu 19na panin ah paisuk semsem ni in ah, a neu 19na panin ah a nuaisiah ensuk lehang Paul in ah tua ama i kisapna pen bangci bangin ah na na zangkhia hiam? Pasian in ah hong sam ahih tak ciangin ah bang hiam ka hih ding ci-in ah na na gensuk a. A neu 10 le a neu 20na panin ah a neu 23 i sim dia guai. A neu 20na panin ah 23 maw. Khat, nih, thum. Mite a mawhna uh panin kisikin Pasian kiang a zuat nading uh le a kisikna uh a kilatsak theih dingin a gamtat ding uh a masa-in Damascus khua-ah thu hilhin a zomin Jerusalem khua-ah, tua ciangin Jew mite omna gam khempeuh le Gentile mite lakah thu ka hilh hi. Hih bangin ka hilhna hangin biakinn sungah ka om laitakin Jew mite in hong manin thah hong sawm uh hi. Ahi zongin Pasian in tuni ciang dong hong huh ahih manin milian mineu a kuamah peuh tungah thu a hilh ka hi hi. Keima thuhilhte pen kamsangte le Moses in hong tung ding hi ci-in a gen thute mah ahi hi. Tua thu in Khrist pen sihna thuakin a hingkik masapa hi ding a, Jew mite le Gentile mite tungah hotkhiatna khuavak hong genpa hi ding hi, cihna thu ahi hi, ci hi. A kitel dia guai. Paul a kisapkhiatna teng pen aman bang hi a genpih, mite a mawhna panin a kisikin ah Pasian kiang a zuat nading uh ka deih hi ci-in ah na na gen ahi ve. Tua khit ciang bang ci, keima thuhilhte pen kamsangte le Moses in hong tung ding hi ci-in a gen thute mah ahi hi. Khrist pen sihna thuakin ah a hing kik masapa ding a, hi ding a, Jew mite le Gentile mite tungah hotkhiatna khuavak thu a hong genpa hi ding hi cihna thu ahi hi. Paul a kisapkhiatna pen Jew mite le Gentile mite kiang panin ah Pasian in a samkhia in ah, tua a sapkhiatna mite lak mah ah Pasian in ah sawl kik maw. Lam khat panin a gen lehang, election le predestination bang tawh bang kibang dektak maw. A hiang tua bel thuk pai lo kei ni in ah, upna zong kibang nai lo ci ni maw. Tu dong, tu ciang dong mah bang ci dia, upna nam nih a ki om om lai hi in ah, tua tawh kibang pian dektak in ah, Paul pen mi tampi lak panin ah Pasian in na teelkhia in ah, Jew le Gentile mite lak panin na teelkhia in ah, tuate kiang mah ah Topa na sawl kik maw. Tua bangin a sawl kikna, a sepkhiatna teng pen Paul in a na gen a, tua bangin a gen khit tak ciang a neu 24na panin a ensuk lehang, tua bangin a gupkhiatna thu gospel a na gen tak ciangin ah, a tua mi teng laka om ahi Festus in ah hong heh mawk e. A neu 24na en lehang, Paul aw, mihai na hi ta hi. Na pilsinna tengin mihai hong suaksak ta hi ci-in ah Awngkhia mawk e Festus. Gupkhiatna thu za a lungkim lo in ah hong awngkhia in ah Paul pen mihai hong ci mawk. Hihte Lai Siangtho mun khat en ni. Paul pen mihai kicin, Jesu zong mihai na kici ngei ve. Marku a lian 3 a neu 21na project than hong laksak uh dia. Marku a lian 3 a neu 21na i simkhawm dia guai vek pin. A innkuanpihte in hih thu a zak uh ciangin Jesu a la dingin hong kuankhia uh hi. Bang hang hiam cih leh Jesu mihai suakta hi a kicihna thu a za uh hi. Jesu ngiat mah zong leitungah nasem in a om laitak mihai na kici mah. Paul ngiat mahmah zong tun Festus in ah mihai hi teh na ci hi ve. Bang hang ci hi tam guai? A hang hong gen leng hih tegel i a hang. Korin masa lian 1 a neu 18na zong hisak lau leh project tha maw. Korin masa a lian 8 a neu 18na simkhawm ni maw. Bang hang hiam cih leh sihna a thuak mite adingin singlamteh tungah Khrist sihna thu pen a haihuai thu ahi hi. Ahi zongin hotkhiatna a ngah eite adingin Pasian vangliatna ahi hi. Lam khat panin a gupkhiatna a ngah lote adingin ah tua gupkhiatna thu pen mede a haivaipi thu khat hong hi mawk e maw. Ei adingin ah bangci Pasian vangliatna ahi hi ci-in a na gen hi. Tua ciang i upna hangin ah ute naute mihai hi teng kicih leh zong i heh sese loh ding maw. Ei a hai lo lo zaw, amau a kisam hi zaw ai dia. Tua bangin ah na na gen a, Festus in ah na na gen khit tak ciang ahi zongin Paul in, Menzi Festus aw, mihai ka hi kei a, lungsim pilna thuman a gen ka hi hi, ci-in a dawng khit ciangin a neu 26na, Kumpi Agrippa aw, hih thu khempeuh na theihsa ahih manin nangma mai-ah hangtakin thu ka gen ngam hi. Hih thu pen kuama theih lohna mun simtham a thupiang hi lo ahih manin a vekpi-in thei khin dingin ka hong um hi. Kumpi Agrippa aw, ka kamsangte thugente um hi lo na hi hiam, a ci hi. Tua ciangin Agrippa in, Paul aw, hih hun tomno sungin Khristian hong suaksak zo dingin ngaihsun na hi hiam, ci-in ah na na dawng. Paul in tua bangin ah ama i thugente, ama i gupkhiatna thugente a na gen tak ciangin ah hih Agrippa in ah tua gupkhiatna thu pen na na sang ning ci zo, ci lo zaw in ah na na thangpaih lak in ah bangci, hih hun tomno sung tengin ah Khristian hong suaksak sawm zenzen na hi hiam? Tua na gampau, na kam gen teng khempeuh ciangciang tawh thu um mi hong suaksak zo ding na hiam, ci-in ah Agrippa in ah na na genkhia maw. Tua ban a gen tak ciangin Paul in bangci, nangma a kipan tuni-a ka thugen a za mi khempeuh hun tomno sung ahi a, hun sau sung ahi zongin hih bangin sikkhau hong kikhihna na sim loh keimah nong batkim nadingun Pasian kiangah thu ka ngen hi, a ci hi. Keimah nong batkim nadingun, lam khat pan tua Jesu ngiat na theih uh a made, tua Jesu ngiat pom a tua gupkhiatna na ngah theih nadingun ah ka deih hi, ci-in ah Paul in ah na na gen hi. Tua ban a na gen khit tak ciangin ah hih Agrippa le a gei-a om Festus te, Bernice a kici made, kua a le Bernice kua i thei a? Bernice 25na sin khin a. A neu 26, a neu 30na. Tua ciangin kumpipa Agrippa le Menzi Festus hong ding uh a, Bernice le a tutpih midangte zong hong dingkhia uh hi ci. Bernice kua a le? I sin khit sa i cia kong dot hi. Sawltak a lian 25, a neu 13na nen leu cin maw. Kua hiam cih bel hong gen kei ning en, no nen cia. In tuate hong paikhia in ah amaute a paikhiat khit uh ciangin ah Agrippa in ah bang ci hiam cih leh, hih mipa in thongkiat nading ahi a, sih nading ahi zongin a thuak ding bangmah om lo hi, ci-in a na gen hi. Paul pen thumvei sitset thusitna thuak hi nai ve. Tua a thumveina maw, Agrippa i mai-ah thumvei na na thuak hi, a thumvei sitset ah Paul i khialhna le dan a thuah nading le sihna a thuah nading ciang dongin ah a mawhna uh pen kimu lo. Tua ciang khah ziau le zong a kingah ding hi napi inah bang na ci se hiam cih leh, tua ciangin Agrippa in Festus kiangah, gam-uk kumpipa Caesar tungah a zu na khan khin hi kei leh khah ding hi lel hi, a ci hi. Sawltak a lian 25, a neu 11na zong tua kimu thei maw? Paul in a gam-uk Caesar tungah a zu na khan khin ahih tak cianga amau thu a Agrippa te na khah ziau thei lo. Bang hang hiam cih leh amau i Rome te i law pen a zuih loh a phamawh ahih tak ciangin ah, tua bangin na khah ziau leh kumpi Caesar tungah thu tung khin khat amau thu in na khah ziau leh amau i dinmun zong bangci dia khahsuah kha thei uh ahih tak ciangin ah, tua teng zong lau uh ahih tak ciangin ah hih Agrippa in ah kumpi Caesar tungah a zu khan khin hi kei leh ciang hong khah ziau ning a ci, ahi hang la khah ngam tuan lo maw? Tua bangin a na gen tak ciangin ah, a lian 27 a maikal a i et ding mate, Rome ah Paul tembaw tawh a na paina tua kimuh thei ding maw? Inah tuni inah i gen nop inah a lian 26na sungah take away ding inah bang gen nuam ka hiam cih leh, Khristian i hihna tua gupkhiatna sanga, gupkhiatna poma i nuntakna sungah gupkhiatna a ngah lote i muhna mihai bang kha phial ding hiam? Ahi hangin ah tua bang hi lo zaw inah, dena i Lai Siangtho simna ah Pasian i vangliatna ahi zawkna tua kigen nuam hanga. Inah tunah mipi lam pan hun tawm khat pen inah guai tu ciangciang Sawltak i sinna ciangciang ah mate, i changahna ci ni. A diakdiak inah Paul i nuntakna tungtawn inah bang mukhia a, Paul i nuntakna tungtawn inah bang ka sin kha cih khat le nih in i gen thei dia. Minute 3 khawng nei lai hang. A gen nuam i om dia. Tutsan gen ziau lel ni. Nipi ni sim kigen ciancian in khat le nih peuhmah bel i lak kia le bel a kisum e maw? Sawltak a lian 24 a neu 16na maw? Lungsim kisuanna om het lo takin ah Paul in ama i sepkhiatna teng khempeuh, kei ka lungsim kisuanna khat zong om kei, ka sep khempeuh ka kisuanna khat zong om kei ci-in a na genkhiatna maw? A dang e khat lai. Sawltak 21na maw? 12na, 13na ci ni. Jerusalem khua ah khihcipna a thuak ding bek hi loin Topa Jesu hangin a si ding ciang dongin a kithawisa ka hi hi ci maw? Paul in pen khihcip ding, thongkiat ding bek ciang aman na hawm thawh e maw? Jesu hangin ah a si dinga kiging. Ei pen ling khatin hong sun leh, khatin hong gensia leh, khatin hong hawm thawh leh, tuate tawh thanem lungkia pahpah in ah Paul in bel tuate cihtak sa lo, sih ding ciang dongin amah na kiging khol maw? Pasian nasepnate et ciangin ah sih ding dong amah na kizo mahmah hi cih tua tha ngah mahmah ing ei. Ei, lungdam ei. Lai om nia khat, khat lian. Dena i genna mah tuni-a i sinna 26, 14 pana Pasian in Saul a hopih cianga bawngtal in a satpa cianglum sui leh amah na zaw lo ding a hiam a cih pen tua pen a thakin a tha ngei ka cih ciang. Ei mihingte na mihing khat le khat tungah i kibawlte pen bangci dia Pasian tungah a bawl kisa lo kha thei maw? Tua pen Saul in ah ama bawlsiat Pasian thu um mite pen aman Pasian bawlsia kingaihsun kha lo, a mihingte bawlsia kingaihsun kha in ah, a yang Pasian in ah nang hih banga ka mihing ka thu umte na bawlsiat pen kei ing bawlsiat teh a cihna ahihna a thakin ah eite khat le khat zong mihing khat le khat ki-it in ah Pasian i it le i muh theih mite i it theih nading, Pasian tate i it theih nading cih khat thangahna nei nge thakin ah. Ok, Ok, lungdam ei. In Paul i nuntakna tom khat in ah en pak le hang. Thu um mi ahihna hangin ah, ute naute, amah i lunggulh masak, a nuntakna ngiat mah zong en le hang. Na hau pen khol lo maw. Zong neih le lam khawng zong na nei pen khol lo hi. In khut khih, kol khih tampi tak na na thuak maw. In dena a cih mah bangin ah gospel hangin ah si ngam ing a cih zah phial dong mah in ah, ei zong i nuntakna sungah i sih ngam loh, i sih ngam, a si ngam ciang ding i hih loh phamawh hi maw. Jesu in ah keima nungzui nuamte in ah singlam, amau i singlamteh pua henla a cih mah bangin ah, tua hun laitakin ngaihsun leng, tua singlamteh a cihna pen sihna lo a dang om lo maw. Tua context le na en le hang, sihna lo a dang om lo hi. Tua hi tak ciang i Christian nuntakna tua gospel hangin ah, ute naute, i thuak hun zong om ding a, na i sak hun zong om ding a, i kah hun zong om ding, hamsa i sak hun zong om ding hi. Ahi hang tua teng khempeuh Khazih hangin hih zo hi hang cih a kigen hi hang ei. Thungetna tomno khat nei ni. Pa Pasian, lungdam ung ei, tuni in ah Sawltak a lian 26 sung tungtawn in ah nangma i hoihnate mu thei in ah, na kammalte lungngai khawm thei ka hih manin nangma tawh lungdam thu kong ko uh hi. Topa, tuni in ah genkhialh paukhialh om leh hong maisak inla, a hoih sunsunte Topa, ko pawlpi kim a dingin ah Topa a nuntakpih ngiat ding leh, Paul mah bangin ah Topa, nang a dingin ah a kipiakhia semsem leh Topa, bangzah ta in ah hamsa ta leh, bangzah ta in ah gentheih haksatna tam mah ta se leh, nang a dingin ah a nungta ngiat a, lungsim kisuanna om het lo in ah, ka nuntakna uh ah a nungtate ka hih theih nadingun nong ompihnate nong ngahsak ding leh, ka hun khempeuh Topa a kigen ding thute, a kisa ding late tungtawnin nong ompihna nong ngahsak ding unin Jesu min suang kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Halleluiah. Halleluiah. Topa phat ding i ready hiam? A lai sai. Pasian phat ding i ready hiam? Ok, i vekpi in ah ding to hi in ah, eite hong honkhia, eite hong tankhia i Topa pahtawi khawm ding hi hang. Late nambat 118, tang 1na, Topa tungah lungdamna ko un. Bang hang hiam cih leh amah hoih a, amah itna kip tawntung hi ci hi. Tua ahih manin ah eite a itna a kip tawntung, a kikhel ngei lo itna tawh hong it i Topa, sihna tung gualzo ah a thokik i Pasian, eite nuntakna hong it a hong tankhia Pasian i vekpi in ah pahtawi khawm dingin ah kizawn hi hang. Tuni in ah i khutte beng khawm in ah Topa pahtawi khawm ni. Topa Pasian in hong ompih hi. Topa Pasian in hong tonpih hi. Kei le nang a dawngtu. Topa Pasian in hong makai hi. Topa Pasian in hong nusia ngei lo. Kei le nang a dawngtu. Ka paina khempeuh ah hong ompih den hi. dingin kilawm hi. Amen. Khutte lamto, khutte lamto, na min kong phat hi. Siangtho, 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 phat dingin kilawm hi. Halleluiah. Khutte lamto, na min kong phat hi. Siangtho, hey, hey. Siangtho, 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 phat dingin kilawm hi. Hey. Khutte lamto, na min kong phat hi. Vangliatna tawh na mah hi. Gualzawhna tawh na thokik hi. Sihna in len zo lo, hankhukte na zo lo. Vangliatna tawh na mah hi. Gualzawhna tawh na thokik hi. Sihna in len zo lo, hankhukte na zo lo. Topa Pasian in hong ompih hi. Topa Pasian in hong tonpih hi. Kei le nang a tawntung. Topa Pasian in hong makaih hi. Topa Pasian in hong nusia ngei lo. Kei le nang a tawntung. Ka pai, ka paina khempeuh ah hong ompih den hi. A vangliatna tawh a tawntung hong tuam hi. Amen. Vangliatna tawh na mah hi. Gualzawhna tawh na thokik hi. Sihna in len zo lo, hankhukte na zo lo. Vangliatna tawh na mah hi. Gualzawhna tawh na thokik hi. Sihna in len zo lo, hankhukte na zo lo. Siangtho, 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 phat dingin kilawm. Amen. Khutte lamto, khutte lamto, na min kong phat hi. Siangtho, siangtho, oh, siangtho Topa, nang hong liansak ung e. Khutte lamto, na min kong phat. Siangtho, hey, hey. Siangtho, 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 phat dingin kilawm hi. Khutte lamto, na min kong phat hi. Vangliatna tawh na mah hi. Gualzawhna tawh na thokik hi. Sihna in len zo lo, hankhukte na zo lo. Vangliatna tawh na mah hi. Gualzawhna tawh na thokik hi. Sihna in len zo lo, hankhukte na, vangliatna tawh. Vangliatna tawh na mah hi. Gualzawhna tawh na thokik hi. Sihna in len zo lo, hankhukte na zo lo. Vangliatna tawh na mah hi. Gualzawhna tawh na thokik hi. Sihna in len zo lo, hankhukte na zo lo. Siangtho, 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 phat dingin kilawm hi. Khutte lamto, khutte lamto, na min kong phat. Siangtho, siangtho, vekpi in, hey, amen. Siangtho, siangtho, siangtho. Amen. Khutte lamto, khutte lamto, na min kong phat hi. Siangtho, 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 phat dingin Siangtho phat ding kilawm hi. Khutte lamto na min kong phat hi. Vangliatna tawh na mang hi. Gualzawhna tawh na thokik hi. Sihna in leh zo lo, hankhukte na zo lo. Vangliatna tawh na mang hi. Gualzawhna tawh na thokik hi. Sihna in leh zo lo, hankhukte na zo lo. Hong honpa Topa Jesu. Amen. Halleluiah. Amen. Tua hoih Topa khut beng a Topa tawi khawm ni. Halleluiah. Tuni nang le kei mawhna pan a hong tankhia Jesu i vekpi in pahtawi khawm lai ding hi hang. Khuangvul ganta sisan a hi lo in, Jesu in ka mawhnate a hong tanta. Singlamteh tungah kikhai tuang vul in, a phamna kei ding nunna a hong hi ta. Khuangvul ganta sisan a hi lo in, Jesu in ka mawhnate a hong tanta. Singlamteh tungah kikhai tuang vul in, a phamna kei ding nunna hong hi ta. A phamna kei ding nunna a hong hi ta. Mawhmaina na hong pia ta. Aw na sisan hong luang in, singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo. Sihna pan ka suakta zo. Nang vangin kei in a damna ka nei. A lu tungah ling lukhu kikhusa, a khut a khe ah sisan hong luang hiam? A khut a khe ah sisan a hong luang hiam? Tui duhdang taka kiko ka Topa, tui duhdang taka kiko ka Topa. Kei mawhna vangin, kei mawhna vangin hong thuak a na hi zaw. Mawhmaina na hong pia ta. Aw na sisan hong Topa sanggamte tuni in Jesu nang le kei tang thuaksak hi. Ei a dingin ah hong thuaksak i Topa hi. Manpha si tawntung, manpha si tuni ah i Topa khatvei pahtawi lai ding hi. Hong itna lamdang lua hi. Tuni in ah Topa itna kan itna dang om lo hi. Amen. Jesu aw, nong itna lian lua e. Amen. Halleluiah. Aw lamdang hi tua sisan lua kumpa pang. Lamdang lua i Topa, na pangpan ko a ding siang lua hi. Aw vekpi in Topa tungah i lungdamna zahzah lungdamna kohkhawm ziahziah ding hi hang. Tua sisan hangin eite na man nei hi hang. Tua sisan hangin eite suakta hi hang. I Topa in mangngilh ngei nawn kei na. Oh, na mawhna teng ciapteh sak nawn kei ning hong ci i Topa hi. Halleluiah. Ka suahtakna Topa nangma sisan hi. Ka damna Topa nangma sisan hi Topa. Lungdam si aw. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa nangma hangin lungdam ing kipak ung Topa. Nong sepsaknate hang lungdam ung ei Topa. Mawh nei lopi mawhna haipi hong tawi a, kote a ding dawnsak Topa aw. Na sisan manphatna hangin lungdam ung Topa. Amen. Halleluiah. Amen. Oh, halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Oh, dang hi tua si. Amen. Khatvei la i vekpi in aw lamdang hi. Aw lamdang hi tua sisan luang kumpa pangpang pulhia. Vantung dongah la in sa ni, a manpha bel sisan. Lungdam ung Topa, tunin vanmite in a sak theih loh nangma sisan manphatna lapi nong saksak man lungdamna hong ko ung. Nangmah hang hi ei Topa, nangmah nong tatkhiatna hang hi Topa, tuni in lungdamna. Nang hangin tatkhiatsate ka hi uh hi. Na sisan hangin suaktate ka hi uh hi. Topa ka lung uh dam hi. Phatna pahtawina sungah hong suaktasak, nuam hong saksak kote hong ompih Kha Siangtho aw, minthanna le pahtawina tang ta in. Topa, ka vaite uh hih ciang nong ompihna lungdamna thu hong ko ung. Ka neih lai uh phatna pahtawinate sungah zong nangmah hong ompih lai in. Jesu na min tawh lungdamna thu kong ko Pa Pasian aw. Amen. Topa pahtawi i vekpi in a khut beng in a tawh kik ni. Amen, amen, amen. Tuhun tutan ciang gualzawhpih i biak Pasian in minthanna ngah ta hen. Tuni in ah i biakpiakna sungah a neu pen pan a lian pen dong i kihelnate sungah Pasian sungah kihelna neu ci om loin mapang khempeuh Topa in thupha hong pia ta hen. I hoih man hi lo, i phat man hi lo, mawhpipi khialpipi mah Topa in kei kong itnate na thei un hong cih bangin ah i mawhpipi, i khialhpipi mah Topa in eite ding hong tangsakin, i kilawm lopipi mah ding hong tangsakin, ama hoihna kal khat sung ahi zongin, tu su tawntung ahi zongin i sepnate a gualzawhna hong pia i biak Pasian in minthanna ngah tawntung ta hen. Lai Siangtho mun khat sim ning. Joshua a lian 1 a neu 8. Hih thukham laibu na mangngilh ngei kei ding hi. A sunga kigelh thute khempeuh tawh kizui-in na gamtat theih nadingin sun le zanin na lungngaingai ding hi. Tua hileh na mavang dinga na sep tangtung ding hi. I simkhiat a kammal Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Den ciangin ah thuzaksakna om ding a, hehpihna tawh ah i hun neu kha kigak pian kha leh ci-in hong kong gensuk ding a, tuate a kizom deuhdeuh in ah i kalsuan theih nadingin zahtakna lianpi tak tawh kicial hang. Hih sungah video clip i hih laitakin ah birthday te pen i video clip hong pai a kipanin ah a pua pusu, paikhia pahpah leng maw, tua hileh i hun tampi tak save ding cih zahtakna lianpi tak tawh kigen nuam hang. Tua khit tak ciangin ah sumpi ap ding Upa Zampu hi in ah, tua mun ah hong lap kei kha lecin Upa Go Mung maw, tua aman tua lai-ah Upa Go Mung in mun hong laksak ding zahtakna lianpi tak tawh cial hi hang. Sunday School te thungetsak ciangin ah thuzaksak nadingin ah Sia Mung Lian in tua lai-ah mun hong la suak ding hi. Cih tua teng a tomin hong gen ning in ah, i hunte a banban a paisuk ding hang a, project talent te in zong hehpihna tawh nong na huh ding nadingun zahtakna lianpi tak tawh hong cial ing. Tua khit ciangin ah nek le dawn a dingin ah i siapa mah in thu hong ngetsak suak hen la. Nek le dawn pen bang hang a koici bialbual hiam cih leh cin hi maw. Hiah amau state dang khat pan a hong piangin kihoho in ka kihoho leh, aman Chin te hi, Chin a cih lian leh aman Zomi maw hong ci e. A tua a bang dia Zomi maw ci ka ngaihsutsut ciangah pen amau nidang a 1990 le cih khawng kim lai-ah amau nesat ah i mite tawh thung na kikhawm in tua mun san takah, Zomite pen ko a dingin ah unau la hi, pata la hi ung. Note pen midik hi uh teh hong ci. Tua ciang ko zong, no, nang i nong ngaihsut dan mah bangin Zomite ka om uh a, hih lai zongah biakna ahi zongin kipawlna ahi zongin ka om uh hi cin. Tua ciangah ken amau a siam mahmah pen a omna vuah amau hih Yakhai Boh ti maw, tua pen amau i khutsiamna ahih ciangah amau zong license a nei hi in ah, tuate kong cui thei ding hiam hong ci in, hong cui ve ka cih leh amau mi 20 ding dan khawng a ngaihsun e. Tua ciangah 120 khawng pha ven teh aw ka cih leh, tua hi leh mawkmawk kei hong ci in ah amau zong deihtak a hong kithawi. Tua ciang hu a kisam diam ka cih leh, kul kei, ko mah in hong hih ding, hong sem lel ding hi ung, patau kei un. Tua ciangin ah lunghimawh kei un, ko mah in sem ding a cih tak ciangin ah i Sunday School picnic teng tawh kituak in, Nu Man Lun in sun thapai ka awp ka ihmu ding ci a, na nupa in na luplup hang la hanciam tua piang tuan ken ci in ah i biakinn ah vetsak un. Na na pai ve ka cih leh amah zong va tai baibai in ah nakpi takin lungdam ci ni maw. A hiang a tawpna ah i meh huan in lu peuh ciang ia, cing ia in ah hong neihsak in ci maw, amah na gen lo in na ciah sim ziau ahih ciangah innte nu ciah sim in i leng nate bek na koih mawk ahih ciangah. Ahi zongin nakpi takin lungdam cih kigen nuam hang. I mapanna khempeuh ah Topa in thupha hong pia ciat ta hen aw. Tua ahih ciangin ah a min zong pen Thun Mawng, Miah Khen, an kipia in a min thei nai lo ci leng. Fresh mahmah in cei mate. Nakpi takin lungdam hang, amau innkuan ah zong Topa in a zah tampi in thupha hong piaksak ta hen cih kigen nuam hang. I hunte hawmthaw het lo ding hang a, ahi zongin a kisapna lote ah kan mengmeng in ah a manlang thei pen in zang ding hi hang. A kisap luat a om kei a leh kei hong dingto lo in ah i hunte a banban in ah kizomsak in paisuk ngelhngelh ni cih ken tua teng gen nuam, nakpi takin lungdam. Tu-in ah Secretary pa tungah thuzaksakna i khutbetna tawh muak in ah hunte banin pai dih ni. Thuzaksakna hong nei ning. Zan ni li ni maw, Khacin meeting siate le upate na nei thei ung. Tua tengah upa le sia kigawm mi kua na kah thei ung ei maw. Hi-in ah tua tengah kikupna sung pan zaksak ding pawlkhat ah August kha ni 7 ni, Thursday ni in ah, hih i container pi mate tua hong khia ding in ah en khia ngeingai ding. A deihhuai a manpha a om leh, Sia Munpi ap ding in ah, Sia Munpi in ah media fund ding a hong metbawl ding. A deihhuai a manpha om kei leh lah a paih masa paikhawm ngeingai ding cih dan hi maw. Tua hi-in ah a kuamah peuh, August kha ni 7 ni, Thursday ni, nitak nai 6 kim pawl in ah, tangtha sep theih bangbang a sem kawm in ah mate, i pai tek ding tua kizawn hi hang. Lai-ah zong, a lem leh Topa'n hun lem hong piak leh hong khah kik ning. Tua ciangin ah EC meeting, tu kum a ding a nih veina EC meeting neih ding pen a ni kiciangtan in ah, a ni kiseh in ah, September 13, Sani ni nitak nai 4 biakinn ah neih ding in ah hoih kisa maw. Tua tengah nek le dawn hong order sak ding upapipa Muanna Lianpi tawh kiseh hi in cin. A banah siapa zong Savannah te a ciah, Savannah a ciah ciangin ah, datsiman mate, vial khat a va khate a ciah ciang ahi zongin vial khat 100 piak ding mate, tua kikipsak. Tua ciangin ah a va dawn kikte zong 100 mah mate. Khat in kha a ciah dong a na khat le lah 100 mah maw, 200 maw cih hiam khat hi in cin mate. Trip khat limlim pen 100 piak ding a tua lungkim takin a kikhensat hi cih gen nuam ing. Tua ciang a dangte bel, siate le upate in ah bylaw et kik ni ding khawng hi in cin. Bylaw etsa teng lai a kiprint khin in ah tua teng etsut ciatna khat nei ding cih pen August kha 14 ni hi in cin maw. Hi in, tua ciang nek khawm ciang a, Sia Munpi in, kiang i, Sia Munpi in prayer team te kiang a na gen diam thei lo. Nek khawm sungin ah siapa in hong request khat ah, hehpihna tawh kuamah siapa nung lamah kah lo in ah mate, a mai lamah ne khawm ni cih khat siapa in lunggulhna nei in maw, tua zong a kizasak pha hi ni. Sia Munpi in ah hong gen khitsa hi leh lah ken hong gen kik hi ning mate. Guitar tum thei khat in ah a mai pan ahi zongin ah a lemna khat panin ah tum in ah lasaten zong a lemna panin ah maihtawi in ah la i sak ding. Siapa i mai lam bekah i om ding mate, nek khawm sung tua lunggulhna om hi cih hong gen nuam ing. Hi in ah tua teng hi in cin tuni paak hong suang Pa Tawh Ti Mungte mate, khutbetna tawh lungdam ko ni a leh guai. Nakpi takin lungdam hang ei. Hih a suan uh paak mah bangin ah Topa in ah hong suak ding nauno ahi zongin, amau innkuan ahi zongin ah hong suak lai ding naute, tate, tute khempeuh hong zepsak tawntung ta hen. Lungdam ei. Tua ciangin ah hih i meite tang sesa zezen in maw, kihak thei kei phial in ah, a fuse-te hong laihsak mate, harness-te pa het lo in ah a tungah kahto kei in ah upapipa mate le a buai khempeuh nakpi takin lungdam hang, khutbetna pia dih ni ei. Luangkham a kahto hi ei maw, hua dawn ah innkhum ah ai ci kun hel hi in ah e. Hi in ah a dawn ah singneu ziuzeu khat tawh pai phei kei in ah, kei bang a vekpi a mial zong a, a kah ngam lo ding. Hi in ah upapipa pen hangsa ngei. Hi in ah tuni in kikhawm mimal khempeuh Topa'n thupha hong pia kim ta hen aw, lungdam ei. Halleluiah. August kha a suakte lungdampihna thungetsakna nei thei dingin ah Topa in hun pha hong pia ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. I dena President pa in hong gen mah bangin ah i vai item hong tam pian ahih manin ah tuni a i ap ding naute hi zongin ah, tua khit tak ciangin ah baby shower hi zongin ah, tua khit tak ciangin ah Sunday school te hi zongin, birthday neite hi zongin ah Lai Siangtho khat hong simkhawm ding a, tua teng pen tua teng a ding a kimang hi pah ding a, thunget khit tak ciangin ah a ban a banin ah tuate, tua thunget khit takteh Sunday school lam panin ah hong pai pah leh tuate thu ngetsak ding cih gen nuam hang. A kicing ama hong itna hangin eite khempeuh tungah thupha a banbanin hong pia hi. A kicing ama hong itna, a tasam om lo, a perfect, Pasian hong itna a kicing ama hong itna hangin birthday neite tungah ahi zongin, tua khit tak Sunday school te tungah ahi zongin, tua ciangin ah baby shower te a ding ahi zongin, tua ciang nau ap nading ahi zongin, tua ciangin ah mipite tung a ding ahi zongin, a kicing ama hong itna hangin eite khempeuh tungah thupha a banbanin hong pia in ah, tuni in tua thupha lungdam a ko thei ding i hih manin tua Topa in minthanna tang ta hen. Thu ngen ni. Hong it Topa Pasian, na tungah nuam thu hong ko masa ung. Mihingte hatna hi loin July kha hong zawhpih Pasian in minthanna tang inla, ukzawhna khempeuh nangma hi ta hen. Pa Pasian, ka lung uh dam ei, Topa nuam ung ei. Tuni August kha suak Topa Pasian na mainuai-ah hong ding Pa Pasian tate, Topa Pasian nangmah in ah pawlpite thupha hong piaksak inla, Topa Pasian, amaute nuntakna sungah dam lote in damna ngah in ah, Topa Pasian, suakta lote in suahtakna ngah ngiat ta hen. Nangma lawnna ngah in, nangma thu sungah taksa bek dam loin kha lamah dong damna ngah nading uh hi ngiat henla, a sepna bawlna uh, naupangte laisim nading, kum khat a laisim nadingte uh ah gualzawhna om a, Pa Pasian, nu le pa thu mangin siate thu mang a, kum khat tawntung a laisinnate gualzawhna a ngah nading le, itna dim a nungta kong biak uh Topa Pasian, tua bek tham loin ah, Pa Pasian, pate taksa dam lote in damna ngah in, Pa Pasian aw, Topa, nute dam lote in, khanglaite dam lote in damna ngah in, a masuan a maban uh nasepna nei nai lote in ah nasepna nei a, nasepna a neisate in ah a nasepnate uh ah gualzawhna la-in, nangma ompihna hangin cidamtakin a masuan mabante uh gualzawhna tawh nong tonpih manin, maikum 2026, Pa Pasian, August kha nipi masa ciangin Topa nangma mai le Topa Pasian mipite mai-ah hih bangin a birthday uh lungdamna a ko thei dingin, birthday nei mimal kim tungah, hong pai thei, hong pai thei lote tungah a kibangin thupha men la, kum khat tawntung a sepna bawlna a masuan maban ciat uh ah Topa Jesu Khrist na min hangin ah cidam udamna thupha om ta hen cih lunggulhin, Topa Jesu Khrist min tawh birthday nei mainuai a ding na tate le hong pai thei lote gawmkhawmin thu kong nget uh ciangin nangma minthanna hong suaksak inla, nangma mi dingin hong ciaptehsak in. Nazareth Jesu min tawh nangma khut sungah kong ap uh hi, kong biak uh Pa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei le, Topa in thakin a thupha hong pia hen maw. Ei, tu-in ah Sunday school te hong pai pah uh leh, Sunday school te, sia, siamahte mete. Ei, hong manlang uh, manlang uh maw. Kei leh, denai Lai Siangtho simna kipsak ding hi hang, thu ngen ding hi hang. Lai sim ding, sangkah ding hi ta uh. Topa in ah na sangkahna uh ahi zongin, Sunday school ahi zongin, sia siamahte thu hong mang, na mang un la, Topa in thupha hong pia hen la, mipil, misiam dingin Topa, mizat dingin Topa in a thakin ah thupha hong pia ta hen. Thu ngen ni. Pa Pasian, ka lung uh dam hi. Topa, August kha nipi masa ni-in ah, Pa aw, Sunday school naupang teng le sia siamahte na mainuai ah dingin ah amaute dingin ah thu kong ngen uh hi. Topa Pasian, naupangte a teek dongah pial lo dingin nangma thu tawh nuntak theih nadingin Topa Pasian, inn panin hong hilhsak nu le pate ahi zongin, biakinn panin hong hilhsak sia siamahte tungtawnin ahi zongin, thu mangin Pa Pasian, a pumpi uh khangin a lungsimte uh picing to-in, na maipha mu-in mipil misiam, mihau milian hong suakin, nangma mizat le Zomite a tawisang le Topa Pasian, laizom pawlpite a dingin a muanhuai a muantak Topa Pasian, thu um mite hong makai zo ding a suah theih nadingun amaute gawmkhawmin, Topa, Sunday school naupangte hitaleh, sia siamahte hitaleh, Jesu min tawh a thakin a thupha ka pia uh hi. Pa Pasian, cidam udamna om henla, tu-in ah kum khat tawntung laisim nadingin a kipanta ding uh hi. Pa Pasian aw, kum khat tawntung a laisimnate uh a kisam pilna, cidamna le a kisam sum le paite, Jehovah Jireh, Topa nangman hong sik inla, mite mai-ah, midamdangte mai-ah maimial het loin, Pa Pasian, midangte mai-ah maitangin, Topa, a nuntakna uh Topa nangman hong lamdangsak inla, Sunday school pan mahmah in zong pilna hong ngahsak inla, siamna hong ngahsak in. Pa Pasian aw, siate siamahte thu mangin, Topa, Lai Siangtho a gen bang uh ciamteh thei-in nuntakpih in ah, a khang uh a kikhelna, a khang uh nuntakna thak a ngahna uh pian nadingin, sia siamahte deihsakna tawh thu a hilhte khempeuh a mawkna suak loin Topa, gualzawhna ngah nading uh leh pilna ngah nading uh leh lamman a tawh theih nading uh a teek dongah pial lo a kihilhna ahi ding leh a hilh sia siamahte hong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Khasum sang hi kei, Topa, Satan a deihsakna tawh naupangte hong panta uh ahih manin, pilna hong pia sia siamahte Jesu min tawh thupha ka pia hi. A sepna bawlna masuan maban ciat uh ah gualzawhna om ta hen. Tu-in zong Topa, a sawt lo a, Topa Pasian, a class lut ding uh ahih manin, Pa Pasian aw, nangma ompihna hangin tuni-in zong phattuamna tampi nei bek tham loin thu a mang Sunday school naupangte suah nadingin thupha nong piaksak ding lunggulhin, amau teng a dingin gawmkhawmin thu kong ngen uh ciangin ah, Nazareth khuami Jesu Khrist min tawh lungdam thu ko kawmin thu ngenin, Jesu min suangin nangma khut sungah kong ap uh hi, kong biak uh Pa Pasian. Amen. Sunday school i secretary in ah gen nop, hong gen pak leh maw. I lai min pan sam ang i le. Kei kong gen nop pen zani picnic paina vai hi maw. So, a masa in ah, Sunday school picnic nop tak a, a hong zangsak Pasian tungah lungdam ko masa hang. In tua bek tham lo in ah, mawtaw hong hawlsak ahi Sia Mung Lian ahi zongin ah, i nu le pate maw, naupangte biakinn dong puak bek hi lo in ah, i nong zuih suak uh zong nu le pate tungah zong lungdam. Tua khit tak ciangin ah, paikhiat ma ding a thu hong ngetsak ahi Siapa tungah zong lungdam hong ko ing. Tua bek tham lo in ah, kimawl sungah, kimawl sung tawntung a referee hong sepsak Sia Lian Pu tungah zong lungdam hong ko ung. And then, Sia, hello. Naupangte a ding a maw, snacks, papalacho a cih hong puasak ahi Nu Khek Khek tungah zong lungdam mahmah ung. Sunday school picnic pen Sani ni ahih manin ah noptakin, rush lo takin maw, noptakin hun ka zat theih nadingun ah, khangnote lam panin ah kikhopna i nong cancel sak uh zong lungdam hong ko ung. Tua panin ah ko teng kimawl kei dingin ah i etkik theih nading maw, om lo ding ahih manin ah media lam pan hong pai hi, lia huaihuai mahmah zong Sunday school te lam pan zong lungdam hong ko nuam ung. Tua Sunday school picnic ah noptakin ah kong sap mah bangun ah khangnote bek hi lo, nu le pate bek hi lo, i vekin ah noptakin hun in zat theih manin na vekpi tungah lungdam ci hong gen nuam ing ei. Lungdam ing ei. Ai le tu-in ah a ban zom in ah baby shower thungetna hi ding hi. Tua ahih manin ah Tuat Ti Mung pa, Tuat Ti Mung nu San Cing om hiam? Om, om. Topa in ah lungdam ko thei dingin ah, nau mai thak mu thei dingin thu ngetsak thei dingin hun pha hong pia ahih manin Topa tungah nakpi takin ah lungdam hi. I nau min ding pen Ngai San Nuam. Ante, Ngai San Nuam, thungetna nei pah ning. A bei thei lo itna le hehpihna tawh zingsanga ni a suah mah bangin a kizom paisuak den kong biak uh Pa Pasian, nitang phate a mu bek hi loin, August kha a mu bek hi loin, thupha leitungah nong piak tampite sung panin Pa Tuat Tin Mung le Nu San Cing te nupa tungtawnin a gil ah a gah Topa Pasian suan le khak Ngai San Nuam, Baby Sua Topa lungdam koh theihna hun neih hun nuam hun pha hong ngahsak Topa tungah lungdamna kong ko uh hi. Pa Pasian, tuni-in nangma khut ah kong ap uh hi. Topa Pasian, tua ahih manin Topa, Nu San Cing tungah cidamna omin, a sunga om nau zong cidamin, nu in nau buaisak loin, nau in a pua nu gimsak lo a, cidamna nong piak manin, heina, tatna, kalsuanna bangkimah Topa, nangman hong kem hong cingin, a hun le a nite a cin masiah Topa Pasian, San Cing gil sungah hong koihsak a, a hun le a ni a cin tak ciangin ah San Cing sung panin Topa thupha nong piak tampite sung panin mihingte septe ahi lo, letsong ahi Topa Pasian, nauno Ngai San Nuam, khut kim khe kim a cidam taka hong suahkhiat theih nadingin Topa Pasian, nu le a nau thupha hong pia inla, cidam udamna hong piaksak ngiat ta in. Pa Pasian, Pa Tuat Tin Mung tungah zong cidamna hong piaksak in. Pa Pasian, amau nupa in tuni-a mit a mu a, a gil a puak nau pen nangma mi a piang ding na bawl ahih manin, a pantah dingin, a kem dingin na piak amau nupa tungah nang deihna bang kemin, nang deihna bangin pantah a om theih nadingin, nangma mi a suah nadingin nu le pa tavuan ahi Pa Pasian, amau nupa tungtawnin lei-ah mihing a hong pian tak ciangin ah tavuan a nei pah ahih manin, Topa Pasian, amau nupa tungtawnin Topa nong piak tanu nangma minthan nadingin ka zang ding hi a ci thei dingin, Topa'n amau nupa tungah khamuanna hong pia inla, nangma thu ah nungtasakin, nangma thu tawh pantahin, leitung thu tawh pantah loin, na kammal tawh pantahin, ni khat ni ciangin nu le pa dingin thupha le a piangsak Pasian ading le minam adingin thupha le USA leitang adingin, USA adingin thupha nong zatsak ding lunggulhin, tuni-in ah San Cing tunga a gah gil sungah om nauno Ngai San Nuam Jesu min tawh thupha pia-in, a hun le a ni a cin ciang thupha nong piaksak a, cidam taka khut kim khe kim a nong muhsak ding lunggulhin, nau maithak muakin Nazareth khuami Jesu min tawh nangma khut sungah apin lungdam thu ko kawm i thute kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen. Kai le, tu-in ah nau ap ding Kim le Lun hong pai hia? Hi dan ah mai hong pai vua leh. Tuni-in ah nau ap ding a hong pai Hau Sian Kim le Nu Hau Deih Lun te tanu Cing Deih Sian Huai mate. Tuni-in ah nau ap ding hi hang. Lei le nau ap ni. Topa Pasian kim le lun tungtawnin nong piak tanu Cingdeih Sianhuai a thakin na tungah lungdamna nong piakna hangin kong ko uh hi. A cidam henla, a nu ang lum ang khansuah in, mipi cing hong suah inla, Topa Pasian nangma minthan nadingin ah Topa nong zatsak in, cidam mudamna hong piaksak in. Mihingte makaihna tawh kicing lo deih manin, khuahun zui-in a vot a lum panin hong kepsak a, Topa Pasian nangma hehpihna hangin ah Cingdeih Sianhuai a nu le pa ang lum pan hong khansuah a, cidam mudamna nong piaksak ding leh, ni khat ni teh Topa Pasian nu le pa lungdamsak le a piangsak Pasian a lungdamsak tanu ahih theih nadingin Topa nangma khut ah kong ap uh hi. A pattah zia dingte a teek dongah pial lo a, cidam taka Topa lamman a tot theih nading le nangma minthanna nong zatsak ding, nangma min a thangsak Topa Pasian tanu a suah theih nadingin Topa Jesu min tawh thupha pia-in thu kong nget uh ciangin ah, tuisik pana hong kem a, nu sung pana hong piangkhiasak a, tuni in ah nangma mai le Pasian Topa thu um mite mai-ah a ki-ap thei dinga Topa nong piak, Topa Pasian nau tungtawnin ah cidam mudamna nong piaksak ding lunggulhin Topa Jesu Khrist min tawh nangma khut sungah kong ap uh hi. Hong sangin kong biak uh Pa Pasian. Amen. Sumpiakna nei ni. Itna hehpihna tawh kidim Topa lungdam ung. Ka hunte uh Topa Pasian a kipat pana kipan hi ciang dong nong gualzawhpih manin lungdam ung. Tu-in Topa nong piaksa thupha tampi tak panin Pa Pasian sawm a khat ahi zongin, cikpiatna anpal a kipan Pa Pasian nangma kiang kong piaknate uh Topa Pasian nangma Kha Siangtho Topa sum hoih sum manpha sum siangtho hong sang inla thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian hong piakkhiat na tate tungah zong Topa a zah 30, a zah 60, a zah 100 in thupha hong hisak inla, mailamah Topa nangma dingah lianzaw, a tangzaizaw, a picingzaw ka piak theihna thupha hong hisak ta in. Nong piaksa thupha sum le paite Jesu min tawh nangma khut tungah apin thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Na sem un, na sem un, Pasian sawltak hi hang, i Topa tawh salampi mah a zui hi hang, amah thu nuam in ei hong thahatsak ding hi. Na sem ding i mu peuh thahatna tawh sem ni. Na sem un, na Tua tan ciang gualzawhpih biak Pasian minthanna ngah ta hen. Nuam mahmah hi, i hunte mate a tam hangin ah hih zetzet, hih zetzet in ah, cycle sin a tualpiak kawi zazang, kawi zazang a cih dan in ah, i len zangzang, i len zangzang hi in ah, tu in ah, baby shower i letsong ngahte mate nute in panmun hong la un la tua, Pa Totti Mung le Nu Mang San in zahtakna lianpi tawh hong sansak hen la mate nute in panmun hong lak nading un ah, guai nute khutbetna tawh muak dih ni. Lawm diamdiam ei le mate, va khu bang dialdial kei ei. Ding lo ding ka cih dih penpen nak din lo mahmah ka cih dih nang ciang din cih takin ding ning cih ta ding ei. En mai, Sani ni, ni 9 ni, Pa Mung No le Siamah Cing Lekte in ah Topa piaksa inn lungdam kohna nei nuam ahih manin i pawlpi kim in ah tua tengah hong sam uh ahih manin i group sungah zong om in mate, tua khatvei a ki-remind kik hi hang. I vek khempeuh in pai in ah a lungdamte tawh lungdam khawm ding hi hang cih tua kigen nuam lai hang ei. Ahi phengphang sepkhelh bawlkhelh om le mawhmai nang pia vo le nakpi takin lungdam hi tu in ah a huam thungetna Sia Piang a sam hi ni ei le. Pai leh phawk ding tam vat dia. Lia cin sian siam sim loh a dang, a dam loh vat khawng i om hia? Kei hang maw. Thungetna nei ni. Vanglian Pa Pasian, lungdam ing Topa, tuni-in ah August kal masa Topa nangma phatna biakpiaknate hong kalsuanpih hi ciang nuamtawh nong gualzawhpihnate hangin na tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni ka sepna ka bawlna khempeuh Topa nangma minthanna le nangma hoihnate kilatsem nadingin zong Topa nangman hong phungvuisak a thupha nong piak dingin zong na kiang na hehpih kong ngen uh hi. Tuni-in Topa, kote in Topa nangma hehpihna tawh Topa, nangma phatna biakpiaknate nuamte Topa hong zang thei hi mah taleng Topa, tu laitakin ah, aw ka sanggampa Upa Khaipi ahi zongin Topa, Nu Khawm nute ahi zongin ah, aw Topa, tanu Sian Hoih hi taleh, aw nung deuh mah na piak na tanu Lia Cin Sian Siam, Siam Siam mah zong Topa, amaute innkuan sungah Topa na tanu Siam Siam i Topa damlohnate hangin Topa tuni nangma biakbuk hong zuan thei lo, hong zuan zo lo ahih manin ah, nangman na tanu Cin Sian Siam hong na cing na kepsak ta in. Zato ah a omnate ah, a lupnate ah, aw a velte Topa, a kemcingte, nausamate zong Topa, siavuan siamahte ahi zongin Topa, nangman thupha hong piaksak inla, na tanu tungah Topa damlohna natnate Topa amaute in mukhia in ah, aw dam nadingin Topa hong kepsak in ah, aw a nek zatuite ahi zong a letuite mahmah nangman thupha hong piaksak inla, na tanu a dingin Topa thathak ngahna hi henla, a sawt loin Topa zato inn panin ah inn lam cidam ludam takin Topa hong ciah theih meng nadingin Topa nangman na tanu tungah kitangsam cidamna ludamna thupha hong piaksak inla, amaute Topa amah na tanu hong kepsak, aw nasem silbawl siavuan siamahte Topa nangman a khutmate uh thupha hong piaksak hong zatsak inla, a pilnate uh, a khuak ngaihsutnate uh na tanu a dingin damna hi dingin ah, thupha hong piaksak a nong zatsak ngiat ding na kiang na hehpih kong ngen uh hi. Bek tham loin Topa, zing ciang mahmah in zong Topa, sangnaupangte 2025, 2026, aw sang hon kum, sang kah khate, sang kah kumte zom kik ta ding uh ahih manin ah, amaute sang ciatciat ah Topa nangmah nong kepsak in. Hih kum khat sung tawntung ah Topa sangte uh bangmah buaina haksatnate le aw lungkham patauhna le lauthawng dipkuatna tuamtuamte het loin Topa, sangnaupangte ahi zongin Topa, aw siavuan sia, siamahte, siate ahi zongin Topa nangmah hong cing hong kepsak in. Amaute sang ciatciat ah Topa nangmah Kha Siangtho in Topa amaute na kepsak inla Topa hong na dalsak in. Bus tuannate ah zong Topa nawngkainate, buainate het loin ah, aw bus tung ahi zong, classroom ahi zongin Topa, aw dining hall sung ahi zongin Topa, amaute nangmah nong kepsak a Topa bangmah buainate het loin ah, pilna siamna sinna mabante nuamtakin Topa zom thei bek tham loin ah, nangmah thupha pilna siamnate hong piaksak bek tham loin ah, aw pilna siamna a nak nang mahmah Topa hong thei, hong zahtak, hong it tanote hi dingin nangman thupha hong piaksak ta in. Leitung pilna siamnate zongin ah tuate sinin tuate kihilh kawm mah in zong Topa, nangma deihna le Topa nangma aw lampi panin Topa pialkhak loh nadingun zong nangma Kha Siangtho in ah amaute hong makaihsak a nong cing nong kepsak tawntung ding na kiang hehpih kong ngen uh hi. Tua mah bangin Topa nu le pate, Topa na tate, na semsem bawl na tate zong nangman cidamna ludamna thupha nong piak kei le Topa kisem zo kibawl zo lo ahih manin ah, cidamna ludamna thupha hong pia in. Ka sep ka bawlnate uh kibang lo hi Topa. Aw ka haksatnate uh ahi zongin Topa, ka lunggim ka singimnate uh zong Topa kibang khol lo ding hi. Ahi zongin Topa nangman aw ka kitangsap uh ahih leh kua kua in ah ka kitangsap uh ahih leh nangma thupha cidamna ludamna thupha kisam ka hih manun ah, aw company semte ahi zongin Topa, sushi semte ahi zongin ah, aw mawtaw hawlte ahi zongin Topa, kote hih theihna bangin na semsem bawl na tate khempeuh tungah a kitangsam pilna siamnate bek tham loin ah, cidamna ludamna thuphate hong pia in ah, nangman sungtum pusuahnate hong cing hong kem in ah, muhna ngahnate Topa nangman a na gangse mah nong piak ding na kiang hehpih kong ngen uh hi. Tulaitakin Topa, khualzin gamvak ka om uh leh zong Topa pawlpi mite nangman amaute cidam ludam takin Topa hun nuam hun phate zangin cidam ludam tak man ah, inn lum lo lum teng tun kik ni dongin Topa khualzin gamvak na tate khempeuh a omna mun ciacia tawh Topa nangman hong na cing hong na kepsak tawntung ta in ci na kiang hehpih kong ngen uh hi. Bek tham loin Topa maisan ni tak ciangin zong Topa, aw Pa Moses Mungno le Topa Siamah Cing Lek ten zong Topa na piaksa thuphate sim kawmin Topa nangma tungah lungdam ko biakpiaknate lui nuamin ah, aw vaihawmin Topa gelnate uh nangman khuahun zong hoih pen in Topa nangman hong gelsak inla, aw hih hun sungah Topa na tate hun nuam hun phate va zang khawm thei in ah, aw nangma hoihnate nangma ompihnate a thaka ka muhna uh suak ngiat dingin ah, ka gelnate uh ka vai khempeuh Topa nangman bangmah vai kipelhna le nopkhanate om het lo ding le, aw hun mahmah zong Topa hoih pen a nong gelsak ding na kiang hehpih kong ngen uh hi. Aw bek tham loin Topa i lam a om u le naute ahi zongin ah, aw Malaysia lam tam lai Topa mipih sapihte ahi zong, India lam a omte ahi zongin Topa ka mipih ka sapihte khempeuh Topa omna mun ciacia tawh nangman cidamna ludamna thupha hong na piaksak in ci na kiang hehpih kong ngen uh hi. Khat le khat Topa thuhoih thupha kizattuah in Topa, aw na tate kamna munmun ah Topa nangma sungah Topa nuamsa in ah, aw nangma ompihnate ngah in ah, nangma sungah lungmuan khamuanna tawh na tate nong mapia nong kalsuanpih tawntung ding na kiang hehpih kong ngen uh hi. Aw bek tham loin Topa tu Nipi ni August kal masa, aw cidam ludam tak man nong ngahpih nong kalsuanpih mah bangin Topa tawp dong nangman nong kalsuanpih inla, aw hih kha in ko na tate a dingin ah, aw nangmah tawh ka kinai zawk semna uh, aw kha manpha suak henla, aw hih kha sungah Topa a thaka nangma hopihna awte nangma deihnate ka muhna uh ka zakna uh le nangma ompihnate a thaka ka ngahna uh kha le nite hong hisak ngiat in ci na kiang hehpih kong ngen uh hi. Aw bek tham loin Topa USA leitang a ding, USA mibup a ding ahi zongin ah, aw kumpite a dingin zong Topa hih mun panin thu kong ngetsak uh hi. Hong uk kumpite nangman thupha hong piaksak in, cidamna ludamna thupha hong piaksak in. Amaute vaihawmnate Topa mihing ahih manun Topa khua ngaihsutnate uh zong kicing lo ding hi. Aw hoih penin a ngaihsun in ah hoih penin gelin hong sep a, aw vaihawm theih nadingin zong Topa President Trump ahi zongin ah ama cabinet sunga nasem khempeuh ahi zongin ah, aw congressman te ahi zongin ah senator te ahi zongin Topa nangman amaute kikupnate, amaute geelnate nangman na makaih a, nangmah ompihnate thak a na kilangsak ngiat in ci-in na kiang hehpih kong ngen uh hi. Tua mah bangin Topa state tuamtuam ah Topa governor te adingin zong Topa thu kong ngetsak uh hi. Amaute in zong Topa state te Topa hoihtakin hong makaih thei a, aw khantohna le Topa, aw nopsemna le Topa suahtaknate a picin semsem nadingin ah, aw state tungah Topa nangman governor dia na piakte Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Aw ko state adingin zong Topa governor nong piak Topa Brian Kemp adingin zong Topa hih mun panin thu kong ngetsak uh hi. Cidamna hong piaksak in Topa, makaihnate hangsan ding kitangsan mah hangsanna hong piaksak in. Aw sep dingte Topa sep ngamna ahi zongin ah, aw lunggel dingte gelsiamna ahi zongin ah, aw khinkhai dingte khinkhai siamna ahi zongin cimnate Topa nangman nong piaksak ngiat nadingin zong na kiang hehpih kong ngen uh hi. Leitung mun tuamtuam ah Topa gentheih haksatna, galvai savai ah in ah gentheih haksatna ahi zongin Topa khuahun siatnate hangin ah, aw inn le lote sum in ah Topa gentheih haksatna thuak zo Topa mi tampi tak om ding hi. Aw kote huhzawhna panpihzawhna bangmah om kei Topa nangman amaute na kepna huaisak inla, aw hih haksatna tungtawn ah, aw lungkham manbatna tungtawn ah tua sung pan mah in ah nangma hopihna awte za in ah nangma ompihnate ngah in ah, aw a vanglian nangmah, aw ompihna le Topa nangmah hehpihnate amau adingin a thakin na kicingsak ngiat ta in ci-in na kiang hehpih kong ngen uh hi. Aw Topa tu kal sung tawntung zong Topa na tate cidamna ludamna thupha nong piak manin na tungah lungdam kong ko uh hi. Mai kal sung tawntung zong Topa sangkah dingte sangkahna ahi zongin ah, aw inn ngak dingte inn ngakna ahi zongin Topa nasem silbawlte nasep silbawl nading ahi zongin ah, ka vai ciatciat uh Topa nangman hong cing hong kem in ah, mai nipi tak ciangin zong Topa i ci bangmah in ah nangma tungah lungdam koh biakpiaknate, aw nangma min phatnate Topa a nei khawm thei kim ciat ngiat dingin ah, aw pawlpi mite neu pen pa lian pen dong nangman hong cing hong kem inla, hong huai inla thupha hong pia lai ta in ci-in na kiang hehpih ngenin, nong piaksa thupha khempeuh le nong gualzawhpihsa hunpha khempeuh tungah lungdam ko kawmin Jesu min suang thu kong ngen uh hehpih vanglian kong biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, lungdam ei. Halleluiah. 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 I muh ngei nai lo August kha nipi masa hong tonpih Topa in minthanna tang ta hen. Tua Topa i tutsa in khutbetna tawh pahtawi dih ni. Amen, amen. Sihna zo a thokik, nang le kei a dingin a nuntakna hong pia, sihna in len zo lo a hansuangpite in dal zo lo a thokik, tua Topa zong khatvei khutbetna pia lai dih ni. Amen, amen. Nangmah le keimah kipan leitung mi khempeuhte mawhna hong maisak i Topa khatvei khutbetna pia lai dih ni. Amen, amen, halleluiah. Topa hoih hi kei tungah ci phot dih ni, tutsa in ah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei, khatvei lai. Topa hoih hi kei tungah. Amen. Khutbetna pia dih ni. Tua ciangin ah Topa hoih hi ka innkuan sungah, kei zong ka innkuan sungah ka hoih ding hi ci ni maw? Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka innkuan sungah, kei zong ka innkuan sungah ka hoih ding hi. Khatvei lai. Topa hoih hi ka innkuan sungah, kei zong ka innkuan sungah ka hoih ding hi. Khatvei lai. Topa hoih hi ka innkuan sungah, kei zong ka innkuan sungah ka hoih ding hi. Topa khutbetna pia dih ni. Khatvei ci lai dih ni. Topa hoih hi a pawlpi sungah, kei zong a pawlpi sungah ka hoih ding hi. Amen. Topa hoih hi a pawlpi sungah, kei zong a pawlpi sungah ka hoih ding hi. Topa hoih hi a pawlpi sungah, kei zong a pawlpi sungah ka hoih ding. Khatvei lai. Topa hoih hi a pawlpi sungah, kei zong a pawlpi sungah ka hoih ding hi. Amen. Khutbetna pia dih ni. Amen. I muh ngei nai loh thupha tampi Topa in hong sak in ah, Hih bulletin sungah na en pak leu cin, den in ah sumpi donna i sak pen man in ah a dik hi. Tua khit takteh hun zawh ka man ciangin ah, message piak a man ciangin ah, pai in sem cih kisa ding hi. Tua pen 11 hi leh maw? 11 a um ding. Tua ciangin ah, nekkhawm la, Sisung Vanglian om pen 12 ah hong om ding hi ei. Tua ciangin ah, thupha piakna i tel dia. Tua hi in ah, den ah, chairman, secretary in zong gen in ah, nekkhawm sung pen kei ngaihsutna in hoih i sak kei leh, tua pen sin phot ni in ah, hoih i sak kei leh tua lui man hih ni ci dingin sin phot phot ni. Nekkhawm pen, nekkhawm sung in ah, a mai bek a om ding in ah, dente musician te in ah, guitar hiah khat hong len dingin la tua sa ding, a mai a maw. In, hih siapa nung a kuamah om nawn lo ding cih kei ngaihsutna tawm a, hiah, upate kiang ka na gen hi. A hoih kei leh a lui mah zang ni cih tua khat. A nihna, den a i nohsette neih a, nohset nei lo cih, khutlet nei a, khutlet loh nei cihte pen tawm khat hong gen nuam ing. Mi a tamte hih leng sawt ahih ciang a, tua ahih ciang a, nei a nei lo sangin ah a vekin nei in hun sawt ta leh i cih leh zong, kha masa ni in ah, Sunday school te hi ta leh, tua khit tak ciangin ah, birthday neite hi ta leh, nohset vek ding. Ahi hang tua teng pen nohset ngekngek leng a hun hong sawt deite, a tawmte a kinohset hi in ah, a limci deuh cih bang hi tuan lo hi. A kibang hi cih pen tua. Ahi zong a hoih na sak zawkzawk uh om leh, kei bel a mang siam mahmah pawl hi leuleu ka hi ve. Tua ahih ciangin a hoih penpen ding hong gen un la, tua zong hong phawksak nuam ing ei cih tua hong gen nuam ing ei. Kha le guai. Tuni in ah, kipumkhatna in bang ahi ta? Gualzawhna hi. Tua pen a Lai Siangtho sim pah ni ei leh. Lungdamna Johan a lian 17. Lungdamna Johan a lian 17. Hih lai zong na behlap un la. Johan a lian 17, a neu 11, 20 panin ah 22. Tua in ah na at leu cin. Lungdamna Johan 17, a neu 11 hong sim pah ning. Tu-in nangma kiangah kei ka hong paita ding ka hih manin, cih pen kua hiam cih leh Jesu a Pa kiangah gen hi. Tu-in nang kiangah kei hong paita ding ka hih manin leitungah ka om nawn kei ding a, leitungah om nawn lo ding. Ahi zongin amaute leitungah om lai ding hi. Thu um mite leitungah om lai ding uh hi. Tua ahih manin a siangtho ka Pa aw, nang le kei pumkhat i hih mah bangin amaute pumkhat ahih nadingin na vangliatna tawh hoihtakin na kem in. 21 panin ah hong sim, tang 21 panin sim leuleu ning ei. Pa aw, amaute khempeuh pumkhat a suah theih nadingin ka hong ngetsak hi. Topa Jesu in a Pa kiang ngetsak a genna hi. Nangmah in kei na hong sawlna thu leitung mite in a up theih nadingin eite gel pawlkhat i hih mah bangin amaute zong eite tawh pawlkhat hong hi ta hen. Nang le kei pumkhat i hih mah bangin amaute zong pumkhat a suah theih nadingin keima tungah a hong kipiak pianzia mah amaute tungah ka pia hi. Topa kammal i sim i zakna bangin i tan ciat ding a thakin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Thungetna hong nei ning ei. Vantung a om kote Pa aw, na min siangtho ta hen. Na gam laizom pawlpi hong piang ta hen. Vantungah na deihna a kicin mah bangin laizom pawlpi le innkuan kim le mimal tungah hong kicing ta hen. Tuni Topa Pasian ka zak uh kipumkhatna in gualzawhna hi cih Topa Jesu in, Pa aw, nang le kei pumkhat i hih mah bangin amaute pumkhat a suah theih nadingin amaute na kemin, kei ka hih leh nang kiangah hong paita dinga, amaute hih leh leitungah om lai ding ahih manin pumkhat a suah theih nadingin ci-in ah, mipite adingin thu mite hong deihsak mahmah kam nunung Pa tungah a vaikhakna thu tuni-in kikum ding ka hih manin, Topa Kha Siangtho in hong makaih-in thu hong gen inla, kei a kipanin mipi tungah nangma hopihna hong ngahsakin, phattuamna khat teitei le hoihna khat teitei tawh, Topa Pasian thuthak khat teitei tawh inn lam a ciah kim dingin Topa in sathau lenin thupha nong piaksak ding Nazareth khuami Jesu min tawh nangma khutah kong ki-ap uh hi, kong biak uh Pa Pasian. Amen. Lungdam ei. I phone siangthote hi zongin, i lai siangthote sungah hi zongin ah, na na en unla, tua ciangin ah, tua kong gen lohte bel na en dah uh aw, cih kha, tua zong kong vaikhak nuam ing ei. Guai, Hollywood, i thugen mai-in ah, tuni hia lai-ah ka muh khat, Kim, kua hi a min mangngilh sanggam. Tuai, tuaite, nang bek, note gel bek na pau e. Aw, lungdam ei, khutbetna pia dih ni guai. Hong pai zel o, hong pai zel o. Kei bang bel na min na na khum nuam ta mai kai ve. Na na khum khum nuam ta mai ing e. Lungdam ei, Topa in thupha hong pia hen o. Nung nipi zong hong pai in ah, nung maw nung sawn. An ne lo a na ciah nai ve. Tua pen hoih lo maw. Hong pai ding, om leh nek ding, om leh ne ding. Tuni zong pen, bang a, zakhai, mauti, zakhai te bel thak lo cih bel om kei, kisin phot, kisin phot un, zen. Lungdam ang e. Khai le guai. Kipawlna khat, khat peuhpeuh ah kipawlna kisam hi e. Lumuzi, batayi, sipuayi, nainganzi. Kipawlna a kisam hi. Tua ahih manin ah kipawlna om lo in ah khantohna om thei lo hi. Tua hi in ah Thuhilhsia a lian 4 a neu 12 ah, khat bek pen zawh nop mahmah a, nih le thum kizo zo loin a kihek zang thum pen zawh hak, kitat hak mahmah hi, ci. Tua pen Lai Siangtho in a gen hi. Tua ahih manin tuni in ah kipumkhatna a thupit zia, tua pen tuni in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin midangte gen kei ni. Laizom pawlpite i kipumkhat, tua thupi sa ing. Kipumkhat lai ni. Amen. Kipumkhat lai ni. Tua ahih manin ah kipumkhat lohna in ah kipumkhat kei leng zawh nop hong kisa hi. Kipumkhat leng zawh hak a, khat bel zawh nop a, nih le thum pen zawh hak a, a kihek khau zang thum pen tat hak mahmah hi. Amen. Nang le kei kihek taktak leng bel, kilom khat taktak leng bel, Laizom pawlpite kuaman zo lo ding. Amen. I kipumkhat theih kei le bel zawh nop mahmah ding. Tua ahih manin tuni in ah Khristiante i nuntakna sungah innkuan zong i kipumkhat kei leh nuam bel lo ahi ve. Aina, tua ahih manin ah na neuno khat ah kipumkhat thei kei leng pen ki-en gialgial pian in ah kipaupak lo thei e. No na sin ngei uh hiam? Kong ette bel sin ngei kei leu cin kilawm sa ing. Tua ahih manin ah nupa sungah kipumkhatna thupi hi. Tua khit takteh innkuan ah kipumkhatna thupi hi. Amen. Tua khit teh pawlpi ah kipumkhatna thupi hi. Tua khit teh minam sungah kipumkhatna thupi hi. Tua khit teh i gam sungah kipumkhatna thupi hi. Tua ahih manin kipumkhatna lo tawh bangmah bangmah kisem zo lo. Tua ahih manin kisem zo lo ahih manin Topa Jesu in a nunung penpen vantung a kah ding tak cianga, a nunung penpen a a Pa tunga a vaikhak pen bang hiam? Pa aw, nang le kei pumkhat i hih mah bangin amaute pumkhat suaksak in. Kei bel nang kiangah hong paita ding e, amau bel lei-ah cian lai ding. Tua ahih manin a kithehthang ding deih keng in, kipumkhatsak in. Na na en in, ci-in a Pa vaikhak hi. Kei bel ahih leh nang kiangah hong paita ding hi. Tua ahih manin kipumkhatna pen Topa in thupi sa ahih manin ah a Pa kiangah a ngetna ahi hi. Tua hi-in ah kipumkhatna pen kisawlzawh thu tawh piang hi lo. Hei, laizom pawlpite kipumkhat ding, thu um mite kipumkhat ding, na vin kei innkuan kipumkhat ding cih ziau mawk hang kithei khol lo hi guai. Tua ahih manin kipumkhat theih nadingin ah thuman zong kisam hi. Tua ahih manin ah kideihsak zawh thu tawh zong piang thei lo hi. Kipumkhat theih nadingin ah a kisam masa penpen Jesu lo tawh kipumkhat thei lo hi. Jesu Khazih pen gumpa, honpa bek hi lo, tanpa, Topa i neih tak ciangin ah kipumkhat theih bek hi a. Tu-in ah Khristiante en ni, a kipumkhat hi a, pawlkhat a om, a pawl a om in kipumkhat kha lo ahih manin ah buaina piang ahi ve. Khatna, a taktakin ci ni ci leng Jesu nei lo hi hang. Jesu nei leng kipumkhat lo ding hi hang. Ei a dinga Pa kiangah thu ngetsak dinga kamciam ngiat hi mawk in ah. Tua ahih manin ah kipumkhat theih nadingin ah Jesu nei photphot leng kipumkhat hi hang. Kisawlzawh thu hi lo hi. Hanciam zawh thu zong hi lo hi. Na hanciam leh kha khat kha nih zo thei kha mah ni teh, kiniamkhiat thei mah ni. Ahi zongin ah mailam i nuntak nadingah, sih lo ngansia nadingin pen kipumkhat zawh nading pen Jesu neih lo a, gumpa, honpa, Topa i neih lo a kipumkhatna om thei lo hi. Tua i kipumkhat theih nadingin bang kisam hiam cih leh, Johan a lian 3, a neu 3 ah bang, pianthak kul hi, suahkik kul hi ci ahi ve. I kipumkhat theih nadingin ah suahkik kul hi, pianthak kul hi. Johan a lian 6, Johan a lian 3 a neu 6 ah bang ci? Mihingte sung pan a piang mite mihing mah hi a, Kha Siangtho a suak mite Kha Siangtho mi ahi hi. Amen. Tua hi ciang mite sung pan a piang pen kua? Nang le kei. Tua khit takteh Kha Siangtho sungah i suahkik a kul ahi ve. Tua i suakkik nai hiam? Tua i suahkik leh Kha Siangtho tawh a suak mite Kha Siangtho mi ahi hi. Lai Siangtho in ci. Tua ahih manin kipumkhat theih nadingin mihing sung pan i suah khit tak ciang Kha Siangtho sungah a suakkik dingin Topa'n pawlpite thakin a thupha hong pia ta hen. Ute naute, tuni-in ah kipumkhatna lo tawh bangmah a piang thei lo hi. Topa deihna pen Johan a lian 3 a neu 16 ah nang le kei a kipan leitung mite it a hong paina pen kipumkhat theih nading Topa hong pai hi. Tua hi-in ah Korin nihna a lian 5 neu 17 ah Khazih sungah a om mite, ka gen zel, pawlpi sungah a om mite, laizom a om mite ci lo hi. Khazih Jesu sungah a om mite pen a thak liklek hi. Tua a om mite pen a lui teng khempeuh change, kikhel in ah nuntakna thak nei uh hi ci. Pawlpi sungah a om mite mi thak ci lo. Jesu sungah a om mite mi thak a suak hi. Ute naute, tuni-in ah nang le kei pawlpi sungah maw, Khrist sungah, tuni-in ah nang le nang hong kidawng in. Kei laizom pawlpi ah maw, laizom pawlpi ah om ka hiam? Laizom pawlpi sung panin Khrist sungah a om ka hiam? Laizom pawlpi ah ka om leh zong Khrist sung panah ka om manin laizom pawlpi ah a om ka hiam cih tuni-in ah a thak a i phawk dingin ah a deih hi hang. Tua hi-in ah Topa Jesu in ah dena i gen mah bangin ah amaute pumkhat a suah theih nading kei bel Topa a pai, hong paita ding hi ngei. Nang kiangah hong paita ding hi ngei. Amau bel om lai ding. Tua ahih manin pumkhat a suah theih nading thu kong ngetsak hi. Amaute pumkhat a suah theih nadingin nangman na na kem in, na na cing in, ci-in ah Pa kiangah a thungetna ahi hi. Tua hi-in ah 20 panin ah en leng, 21 panin en leng bang, Pa aw, amaute khempeuh pumkhat a suah theih nadingin ka hong ngetsak hi. Topa Jesu in hong it zia, pumkhat i suah theih nadingin thu hong ngetsak hi. Nangmah in kei na hong it, na hong sawl mah bangin leitung mite in a up theih nadingun eite gel pawlkhat i hih mah bangin amaute zong eite tawh pawlkhat hong hi ta hen. Pumkhat hi dingin Topa in ah a hong deih mite hi cih, Khristiante hi hang cih pen a thak a i phawk dingin deih hi hang. Pasian in pawlpi a phuhna pen maw, a dang bangmah om lo, kipumkhat ding a phuh ahi ve. I kipumkhat theih nading Pasian a phuh, ama minthanna kilat theih nadingin ah a deihna tawh Pasian in ah pawlpi a phuh hi. A kikhenkhen, kitawngtawng, a kikoko, a kigen siasia dingin ah Pasian in pawlpi a phuh hi lo hi. Nang na pawlpi ah na dinna mun hoih takah na dit kul hi. Mi pawlpite upna a man kei leh nang a zui lo hi lel nei teh, tua cing koi in. Tamsai lo dah inla, nang omna pawlpi ah na kisap bang hiam cih pen tel zaw in. Ama sungah om lo, amau pawlpi om lo photphot na hih teh, na kihel lo photphot na hih ciangin na upna a kilamdan leh zong tua cin koih lel inla, sai va sai lo dah ni in ah, ei omna pawlpi sungah ki-itna tawh kalsuanin kisai la leng, tua pen a hoih zaw hi. Mi upna teng gen siasia, ei la bangmah i tuan lo. Tua pen tuni-in ah Topa Jesu a deih pen kipumkhatna in thahatna ahihna, a deihna ahih manin ah ei kikoko ding hi zenzen lo hi cih pen, thu um mi taktakte in ah i phawk dingin deih hi hang. Topa Jesu a thawhkik zawh ciangin ah ni 40 sung pen thu um mite tawh, thu um mite kiangah kilak. Tua hi-in ah Sawltak a lian 1 a neu 4 i et tak ciangin ah tua lai-ah na kilangin, tua khit teh koi ah kilang lai hiam cih leh Luka a lian 28, 49 ah zong tua bangin ah Topa Jesu na kilang, thu um mite tungah. Tua hi-in ah bang gen hiam cih leh a nungzuite kiang, kei tu-in ah a pai ding ta, Pa kiangah a pai ding ta ka hih manin, note Jerusalem ah na om unla na vekpi un ci. Pawlkhat na om un ci lo hi. Na vekpi un ah Jerusalem ah na ngak un. Thu na ngen unla, ni 10 sung thu na ngen unla, tua khit tak ciangin ah ni 50 a cin ni, Pentecost ni pen ni 50 a cihna hi. Tua Pentecost ni in ah tua ni dong ngak un, ni 10 sung a ngak uh teh vompi tangkham bangin ah ngak lo in ah thungetna tawh ngak uh hi. Tua ahih manin thungetna tawh a ngak uh ahih manin tua Pentecost ni in ah Kha Siangtho hong kibua hi. Kha Siangtho hong kibua in tua ni in ah mi 3000 hong piangthak hi. Khatvei, ni 10 thungetna le Peter in khatvei hun zatna tawh mi 3000 piangthak hi. Ei bel 3000 i genna khat zong piangthak lo thei lai ve. Tua pen bang kisam hiam cih leh, khatna thungetna kisam, nihna kipumkhatna kisam e. Tuate lo tawh bangmah i zo thei lo hi cih pen tuni-in ah a thak a i phawk dingin ah deih hi hang. Tua ahih manin tua lai-ah Sawltak a lian 12, 41 ah zong kimu in ah, Kha Siangtho kibua hi cih pen tuni-in ah tua thungetna tungtawnin Kha Siangtho kibuakna mu hi hang. Pasian lam pawlpi ahih leh Kha Siangtho deihna bangin ah nungta hi. Tua hi-in ah hih kipumkhatna cih zong khatvei a beisa uh in ah hong gen ngei ing. I pumpi pen tungah na tampi tak om in ah, a hiang pumkhat hi. Khut om in, khe om in, mit om in ah, bil om in ah, tua pen pumpi, tua teng a kigawm tak ciangin ah pumpi hi pan hi. Ahi zongin mit in ah a hoih mahmah ding thei napi in, mu napi in ah, a pai kei leh lak ding om napi in, a khe in ah a pai kei leh kila thei lo. Nang mit aw, mit in ah, nang khe aw, kei tawh kisai kei teh cih om thei lo hi. Tua ahih manin ah, i pumpi tungah na tampi tak om napi in ah, tua nate amau mun san ciat ah a gamtat tak ciangin ah, pumpi in na sem thei pan hi. Tuni-in Khrist sungah zong kibang lo hi hang. Pasian mizat mahmah zong om ding hi hang. Piakkhiatna zong a han mahmah om ding hi hang. A lungduai mahmah om ding hi hang. A thukhual mahmah om ding hi hang. Thu a ngen a han mahmah om ding hi hang. A piakhia han mahmah om ding hi hang. Tua teng khempeuh i kigawm tak ciangin pawlpi kipumkhat thei pan, Pasian min a thang thei pan ahi hi. Tua ahih manin Pasian phuh pawlpi ahih leh Kha Siangtho deihna bangin a kimakaih hi. Tua Kha Siangtho deihna banga kimakaihna pen Sawltak a lian 2 sungah kimu hi. A vekin en leng, ahih kei leh tawpna lamah 41 pan 47 sung en leng in ah, tua lai-ah Kha Siangtho, Pasian pawlpi ahi, Pasian lam pawlpite i kimakaih zia kimu hi. Tua ahih manin kikhawlkhawm uh hi ci. Thu um mite, ei thu um mite i kikhawl thei hiam? Inn 50 pha leh, inn 10 leh, inn 20 leh inn nga tekah kikhen pah lianlian. Inn 30 pha leh 15 tuakah kikhen lianlian. Bawlung team lah hi zawzen lo. Aina, doctrine lah hi zawzen lo e. A doctrine leh zong thu khat hi. Doctrine peuhmah pha lo. Tua banga kikhen zo cih mawk pen guai, i sungah Jesu om taktak hiam cih pen kei bang tuni-in a thak a i phawk ding deih hang. Ute naute, i mailam, i future ding pen nakpi takah i ngaihsut kul ding hi. Tua ahih manin kikhen tak peuhmah lo. Buaitak lo unau hi hang. Khazih sungah pumkhat hi hang cici napi hang. Bang hanga kikhenkhen a, bang hanga kigengen a, bang hanga kiphunphun mawk i hiam? I sungah bang om hiam? Laizom pawlpi bek om hiam? Pawlpi bekin na sem hiam? Khazih in mithak a suak hi. Khazih sunga om mite in tua mithak pen a lui nate kikhelin tua pen a thak hi ci hi. A kikhelna hiam? I pianzawh, i pawlpi i pianzawh kum 15 pha hi ci hi hang, kum 15 cing ta hi ci. A hiang a birthday ni lian bel om lai lo ve. I pawlpi zong maw, ni bangzah ni a kipan a suah ni e, a date of birth om nai lo ve. Ute naute, i ngaihsut ding thu tampi om ei ve. Tua hi leh kum 15 cing ta hi leh, kum 15 pan a i pat tuni ciang i nuntakna hi leh, i lungsimte hi leh, i ngaihsutnate hi leh, i geelnate hi leh, bangci bangin om hiam? Tua kum 15 cing ta hi leh, tua kum 15 sungah kihel mite in a pawlkhat in nang hong bangci muh ding hiam? Cih pen tuni-in ah en tela, sit tela, kikhawlkhawm uh hi ci nungzuite. Sawltak a lian 2 a neu 41 panin ah i et takteh 47 ah kikhawlkhawm uh hi ci. A hiang a tua bek hi loin nekhawm in neikhawm uh hi ci. Tuate bel gen kei ni. Tuni ka genna kikhawlkhawm uh hi. I kikhawl thei hiam? Pawlpi khat a om i kikhawl thei hiam? Ute naute, i kipumkhat thei hiam cih pen tuni-in ah kisit ding deih. Kipumkhat thei taktak hi leng maw, nung nipi sungah nute hamsa pia, gimpi tawl pia, hia lai-ah kiakbot dia pai in ah, tua lai-ah tua biakinn sungah om khangnote tawh bot khawm leng tun zo khin dih ve. A taktak in ah tua khangnote zong thupi e. Thupi lo hi lo. A hiang nute in bang geel a, pawlpi in bang geel hiam cih pen i theih kul ei ve. Tua ni-in ah nute biakinn sem in ah, tua a sem lo pen biakinn sungah tamzaw mei ve. Tua teng tawh mai khawm zen leng pen bel siang kilkel ding hi ei tun. Nute mai ding bek hi lo, tate zong mai ding. Tate in ah lei a duh theih nadingin, na a sep theih nadingin nu le pa in ah inn ah i hilh kul ei ve. Amau na kuan lel inteh. Tua hi leh i nuntakna ki-fresh hi leh kilawm hi. I nasepnate nakpi taka mailam ah i ngaihsut ding. Tua khangnote nasepna hoih lo hi lo, hoih lua. Man lua. Ahi hang a ni kituak kei leh hi thei lo maw? Cih khawng zong mai le mun ah i ngaihsut kul e. Tua ahih manin ah tua bangin hi den leng tun sep kul nawn lo ding. Mai kingkeng ding. Thovaina leng zong tal zen ding ve. A nuten pen lungduai taka sep uh hi zen in ah maw, pahtak huai mahmah. Tua ahih manin ah mailam hun ah i kipumkhat thei hiam, i kipumkhat theih nadingin ah vaihawm ding hi hang. Khat le khat thupha kideihsak uh hi ci. Thupha i kideihsak hiam, ute naute? I pawlpi ah thupha i kideihsak hiam? Ei hih theih bang i pawlpi a dingin, nang hih theih bang i pawlpi a dingin, siapa hih theih bang pawlpi a dingin, upate hih theih pawlpi a dingin bang, department makaite hih theih ding pawlpi a bang, i kideihsak bang, bang kideihsak? Sawltakte kideihsak uh in ah, Lai Siangtho ah Sawltak a lian 2, 3, 4 na en leu cin, a kisam luana om lo, khat zong om lo hi ci. A kisam lua mahmah a, kisam lua mahmah mi pen om lo in ah, kisap nei lo in ah kihuh uh hi. Ei pen khat kihuh leng, amau huh a kei huh hong huh lo. Nang mi huh huh ding ut maw? Tua huh pa heh huh tuak kisa, tua nu huh tuak kisa, tua pate innkuan huh tuak kisa hi leh, i huh zawh leh i pawlpi in ah gilkial dangtak a koih lo ding, i et ding a kipawlkhawm a i et ding hi. Tua hi in ah tua pen amau huh in ah ko ciang huh nuam lo. Tua pen kipumkhatna hi lo. Jesu neih lungtang hi lo tua pen. Tua ahih man tua Jesu neih lungtang i neih theih nadingin, amah kihuh a ko teng huh lo, amaute ki-en a ko teng en lo cih sangin ah, amau a en zote hih ding nang ut zaw lo maw? Tuni in ah ute naute nakpi takin ah i nuntakna sungah i ngaihsut ding tampi om hi. Kikhawlkhawm uh hi. Thupha kideihsak uh hi. Thupha i kideihsak hiam? I nasepna ah thupha i kideihsak hiam? I nuntakna ah thupha i kideihsak hiam? Thungetna ah thupha i kideihsak hiam? I sepna ah thupha i kideihsak hiam cih pen tuni in ah a thak a i phawk dingin ah a lunggulh hi hang. Pasian deihna bang a kipumkhat a a kalsuan pawlpi i hih ding pen Topa'n hong deih hi. Ci le sa deihna bang a i kalsuanna pen a lunghimawh mahmah Pasian ahi. Ci le sa deihna bang a kalsuanna pen a lunghimawh mahmah Pa Pasian. Kha Siangtho deihna bang a kalsuan dingin ah Topa'n hong deih a, tua bang a kipumkhat a i om theih nadingin Tapa tang khat bekbek a neih haza lo a hong pia pa ahi hi. Ute naute, Lai Siangtho sungah i et dingin negative le positive om in ah, ahi zongin ah negative pen lai en kei ni, tuni in ah positive en zaw ding hi hang. Tua sungah en leng in ah Eden huan panin ah Adam te nupa, tua teng pai hi in ah, Abraham te cih bang, tuate ah negative en toto leng tam in, eng tuate a gen nuam hi zaw lo in ah positive lamah gen leng ka ut hi. Mosi pen thupi sa ing. Paikhiatna lian 32, tang 10na ah bang gen hiam cih leh, amaute tungah ka sin a so a, amaute ka beisak ding hi. Paikhiatna 32 tang 10 ah, amaute tungah ka sin a so hi ci kua? Pasian. Kuate tungah? Egypt gam pan Kanaan gam a zuan ding a, Egypt gam pan a lakkhiat mite. Bang hang? Sinai mual a tun tak ciangin tua Sinai mual panin ah amau pa nungta Pasian bia lo in ah, milim bawl in ah, ganhingte a biak uh ciangin Pasian heh in ah a sin so a, amaute ka vatlum ding hi ci hi. Tua lai-ah a phi pen, a thupi penpen bang? Mosi makaipa, a makaipa uh thupi peuhmah hi. Ei lama makaite sang thupi zaw ei. Zomi makaite sang hong thupi zaw lai ei. Topa aw, amaute na thah zawzen sangin ah, na hingkhawi zaw inla, tuate mawhna na maisak inla, Nuntakna laibupi sungah kikhumsa ka min phiat zaw in ci hiau maw hi. Makai hoih hi. Ute naute, tuni in ah tua bangin i ci ngam ding hiam? Tua bangin ah ei zong i nuntak ding pen Pasian deih hi. I makaihte en ni in ah, cinghang cihna hi lo hi. Ahi zongin ah tuni in ah makai hoih i cih pen a makaihte, mipite Pasian in vatmai sawm a, amau tungah ka sinso hi, a vekin ah ka vatmai ding, ka that ding hi, ci mawk ahi ve. Mosi in bang ci? Topa, that zawzen kei o. Kei ahih leh, tua lai panin ah, nuntakna laibupi sung panin ah ka min hong phiat zaw o ci. Amaute nuntakna pia zaw in. Hun khat lai in ah, mun khat ah hong gen kei ning, a mun hong gen kei ning in ah, CC meeting khat om in ah kei hong sam uh. Tua leh kei zong mun dangah nasem ka hih manin ah, pawlpite kiangah a khuan ngen in ah pai in ah, tua lam meeting ah va kah hi. Tua lam meeting ah ka kah ciangin ah bang gen hiam cih leh, singlamteh vai e. Singlamteh pen pawlpi huang sungah tampi tak phuh ding gen. Tua ciangah tua pen makaite in deih, a mipite in deih lo. Tua pen tawlpi khat kinial in a tawp khakna ken bang gen kei hiam cih leh, hih thu gen hi. Tua hi leh thu ngen leng siate aw, no pawlpi huang sungah singlamteh a dima phuh ding gen deih na hi uh leh, tua pen phut kei leng sisan luang ding hi ci mawk ahi ve. Tua hi ciah pawlpi upate in ah, tua pen phuh sang i lungtang sungah phut ding ci hi zaw ahih cianga, tua pen kigen gen, kigen gen, tawp khakna ken hih tawh gen kai ve. Tua hi leh siate aw, thu ngen ni. Mosi in ah Topa kiangah a nget thu bangin ah nang le ken zong ngen ni. Topa aw, singlamteh phuh ding thusuak nong piak pen, siate tungah ka gen, nong piak pen mipite in deih het lo ahih teh, phut lo ding ci-a nang thusuak a na phut ding nong ci ahih teh, amau deih het lo ahih teh, amau mawhna na maisak inla, tuate i a phuh lohna hangin thuak ding om leh ko siate in thuak nung ci-in ah thu i ngen diam ka cih leh, tua tak ciangah hong khawl pan uh ei ve. Tua hi tak teh ka gen nop thu in ah mipite a pen hoih hi cihna hi tuan lo. Ahi zongin ah i phawk ding thu ah i makaih i mite i et kul e. Tua hi ciangah ei deih banga talkaih theih ding hi lo hi, sia i hih hangin ah. Tua hi ciang mipite in zong siate zong talkaih theih ding hi tuan lo hi. Lai Siangtho bangah i nuntak theih ding pen thupi hi. Tua ahih manin ah tuni ute naute, kipumkhatna i cih maw, ei a zong i lak om ven cin, i mipite a ding zong lungdam ei. No teng kong muh teh, excite kei ka hiam, ka dam kong. Tua ahih manin ute naute, Mose mah banga makai hoih i suah nadingin, Paikhiatna lian 32, a neu 32 ah, Topa, amaute mawhna na maisak inla, kei vantung laibu panin ah ka min hong phiat in, ci ta zen hi. Tua pen a thupi hi, kipumkhatna, mite a dingin deihsakna hi. Tuate khat kong gen nop lai ah, ei le ei kigen leng nuam in ah, ko Liverpool pawl hong gen ning ei. Khutbel hong lamsak kei ning in ah, ko Liverpool pawl pen a minthang nuam hi lo. Khat bek a minthang nuam hi lo. Tua ahih manin ah ko pen bawlung sui ding leh leong lel lo, zo phial ding. Ahi zonga goal mai-ah omte a khup theih ding bek a ko a pia nuam. Ko hawl teutau in ah, a tawp dongah khum ding, passing pia lo ding in ah, a goal a thun nuamte hi lo. A hi thei, a khum thei dingte a pia nuam a, teamwork nei a, a kalsuan Liverpool te kai ve maw. Nang bekin goal na khup nop mawk leh pawlpi sungah buaina om ding hi. Tua ahih manin a khum theite passing pia in. A khum theite pia in. Na hawl hun om mah inteh. Ahi zongin a khum thei ding mai-a, goal mai-a omte, ko Liverpool te hong etteh unla, pawlpi sung panin zong khat bekin minthang nuam kei ni, khat bekin na deih kei ni. Tua ahih manin ah a team a cidam nadingin ah passing kipia, a awndak mun a pia, kua ci om lo, a khum theithei ding pia in ah tua tawh goal sut uh hi. Tuni in ah Pasian nasepna ah a goal tuan theithei ding om leh zat ding ahi hi. A goal tuansak ding ahi hi. A telsiam ding Topa'n thakin ah thupha hong pia ta hen. Tua hi in i tel nading ah ka pawlpi, ka team uh hong gen pak hi ing ei. Tua ahih manin teamwork i neih ding thupi hi. Teamwork i neih kei leh piang lo hi. Ahi na, Tedim ah, Zogam ah zong ne kisui ding ci. Nang nei thei dia ci mawk. A suih ding ciang ni bang ngah ni te ci. Mai nipi sung ci pah phot mawk. Tua ten bang ci, teamwork nei lo ve. A mai nipi sungah bawng sui ding kicial tawm mawk pen. Teamwork i neih kul ei guai, Taizom pawlpite. Khutbetna pia ni nei, Topa. Amen, amen. Teamwork i neih kul hi. Teamwork i neih leh gualzo ding hiam? Amen. Gualzo ding hiam? Tua ahih manin teamwork kisam hiam? Sawltak a lian 12 sungah i et takteh, Herod kumpipa in ah Jakob u pen, Johan u, sorry, Johan u pen, James pen namsau tawh that. Tua thah pen Judah mite lungdam mahmah ahih manin lungdamna a theih tak ciangin ah Peter zong man in ah thungah khum beh hi. Paisan pawi a cin ding ni in ah, tua ni ciangah thu a kisit ding ahi in ah, tua pen aman amau thu um mite in ah ci. A Lai Siangtho sim leu cin, Sawltak 12 ah, tua Peter kimat tak ciangin ah thu um mite in ah nakpi takin ah thu a ngetsak uh leh, kipumkhatin, kipawlkhawmin thu a nget uh leh, tua thunget sungin zanin ah Peter pen a pualam tung hi. Amen. A pualam a inn dei khan sungah thungenten thei lo. A hiang a suahtak nading thungen, a suahtak lam thei loin tua thungente lakah tua Peter hong pai in ah hong kilak hi. Kipawlkhawm a thungetna maw, thupi ahi ve. Khat kia le khuang khawng i nget mawk te bel baih lo ei. Tua ahih manin ah guai, kipawlkhawm a thu nget ding mah na hi mawk ei na ci lo guai. Gualzawh nadingin. Tua hi in ah thu i nget ding pen thupi hi. Mate lian 18, 21 ah Topa Jesu in khidawite nasepnate i zawh theih nadingin ah ko a nungzuite va pai in ah, a nungzuite kiangah dam nadingin thu va ngen in ah, dam zo lo ahih man, damsak zo lo ahih manin Topa Jesu kiang pai in ah, ka ta pen amau kiangah ka paipih hangin dam lo hi. Nang hong damsak in ci Jesu kiang ngen. Nungzuite in zong Topa ko damsak zo lo bang hang hi mawk hiam a cih takteh, antanna le thungetna lo tawh na lianpi kisem zo lo hi. Amen. Antanna le thungetna lo tawh na kisem zo lo hi. Pawlkhat leuleu ten antan thupi sak in ah, tua antan bekbek pen focus leuleu. Lai Siang peuhmah, Lai Siangtho peuhmah sim sawm lo. Tua zong langbai hi zel ei. Lai Siangtho sim, sim, sim in thungetna bang mu in ah, sim, sim ta le thu ngen ngei lo. Antang ngei lo. Tua zong sorry ahi ve. Thu la ngen ding, Lai Siangtho la sim ding, an la tang ding. Amen. Tua ahih manin ah ute naute, thungetna le antanna lo tawh bangmah kizo lo hi. Na lianpi sem nop taktak leh, tu-in ah i pawlpi ah dai kisa kha mah ni. Tuate, i makaite, upate hi zongin, i siate hi zongin ah, hong tua ci zel ka ci zong om kha mah in teh. Ahi zongin, tuni in ah ka gen nop thu in ah, thu i nget kei leh maw, na lamdang piang zo lo ding i pawlpi ah. Leitungah siam mahmah, mi minthang mahmah, Mangkangte na sam phial zongin ah, nang na kikhel a, tua a kikhel nadingah thu na nget kei leh, tua Mangkangpa a ciah khit teh a ngei mah ngei ding. Tua ahih manin tuni in ah i kikhel den Mangkangte sap kul loin nang le nang in ah ei le ei in ah a lamdang pawlpi a pian ding i neih leh Pasian maipha zong a khuk ding a thu i nget ding hi. I khukte hoih thei peuhmah lo maw, zol thei peuhmah lo, pengpang zawzen. Na dang bang hi le limci zawzen ahi ve. Khat veivei taksak zel ve ni e le uh ahi. I thei lo maw? Tua ahih manin tuni in ah a siam pen pang pai le khang lo kha thei mah ni. Ahi zongin ah a ciah khit teh bala a ngei mah ngei kik ding hiam? Tua ahih manin nang le kei hi vawh a kisam. Nang le kei hi a kisam. I midang a ding thei keng, i pawlpi a ding, laizom pawlpi a kisam pen midang hi kei, nang le kei hiam? Na gei-ate no sia din la, telsiam din Topa'n thupha pia mai hen no na ci deuh aw. Tua ahih manin ute naute, i phawk ding deih hiam? Nang le kei hi a kisam. Antanna le thungetna lo tawh na kizo keuhkeuh lo. Na lamdang piang zo lo. Na lamdang piang zo lo. Ei bel na lamdang piang phot din tuate thu nget sawm hi ve. Bezah mi le khamtung mawtaw. Bangci zo peuhmah ding. Galpi nih lai in ah, galpi nih lai in ah bang hong piang hiam cih leh, Sen gamah minam nih na om in ah, khat pen Chiang Kai-shek le Mao Zedong, amau tegel minam nih, Japan galpi nih lai in ah kitawngtawng in ah kidodo hi. Tulai-ah i Kawlgam dan e. Aina, i tawlanzi ding pen minam tawlanzi suak tai ve. Aina, tua i tak cianga tuna minam a kido ta. Japan gal lai zong, galpi nih lai zong, hih lai munah Sente minam nih om in, a minam nih uh a kido. Chiang Kai-shek le Mao Zedong, amau tegel kidodo uh. Ahi zongin a ni khat ni tak ciangin a makaipa i, a makaite tungah Pasian Kha Siangtho in thu gen in a hopih in, ei kitawngtawng mawk leng, hih Japan galte han, Japante han mahmah i teh, hong zo leh ei pen hong zo ding ahih teh, i kitot sangin kipawlkhawm zaw ni in, Japante do ni ci uh. Amen. Tua lungsim makaite tungah om ahih manin ah hong do uh leh Japan gal a han mahmah pen hong zo uh hi ci. Tuni ute naute, phel i kisuahsuah leh Satan in nop hong sa ding. Pawlpi kikhenkhen leh Satan in zawh nop hong sa ding. Kipawlkhopna i kikhenkhen leh Satan in zawh hong nopsak ding. I galten nuam hong sa ding hi. Tua ahih manin kipawlkhawm a na i sep ding pen thupi hi cih a gen nuam hi hang. Tua hi in ah, sawltakte hun lai-in zong Korin khua pawlpite pen khami a kituat mite uh hi. Ahi hang khami ahi hangin ah, Paul in bang ci, ken bel ahih leh note an tak hong pia zo nai kei ning ci. Ngek lua lai uh teh ci. Nau an hong pia ning ci mawk ahi ve. Ute naute, amau lah kikhamisak mahmah. Sia Thawn gen dan a hawm khiukheu lel. Tuni in ah nang le kei zong a taksa zong om ni, a taksa lo zong om kha ni, taksa gai. I vekin taksa kei hang a ci keng in ah tua bel ei le Pasian kizopna hi in cin. Tua ahih manin ah Korin khua pawlpite kikhamisak mahmah. Ahi hangin ah amau bang ci, tua sungah khami zo lo. Kitotna om, kei Paul pawl ci pah, kei Apollos pawl ci pah, kei Peter pawl ci pah uh. Tua pen Korin masa a lian 3 a neu 22 ah kimu ding hi. Tua ahih manin ah tua bangin ah, a om tak ciangin ah khami zo lo ahih manin ah tua pen an tak Paul in pia zo lo hi. Ute naute, tuni in nang kua pawl na hiam? Ute naute, ei kua pawl i hiam? Tuni in kisit ding hiam? Paul in bang hun lai-in kei note tang dingin singlamteh tungah si zenzen ka hiam? Ci. Kei pawl na hih nadingun kei tangin ah, note tangin kei singlamteh tung si zenzen keng. Singlamteh tungah si pen Jesu hi ci. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah kua pawl i hiam? Upate pawl maw? Siate pawl maw? Mipite pawl maw? Om kei, i pawlpi sungah om kei. Jesu pawlte hi hang. Amen. Jesu pawlte hi hang cih pen tuni-in ah a thak a i phawk leh i pawlpi khangto ding hi cih a gen nuam hi hang. Khat kong gen nuam lai ah, bang gen nuam lai ka hiam cih leh, om lai hi guai. Makhai khat i ut a, mi thupi khat i ut leh maw, thu khempeuh sai luat hoih khol lo hi. Vang kiam ahi ve. Na sai dingte sai inla, na sai loh dingte sai dah lel in. Mi na khawng, mi vai khawng saipih la khol ken. Nang tavuan hong kipia dih bel saipih in. Tua ahih manin makai hoih khat leh mipi cing khat i om leh ei tawh kisai lo khempeuh sai la dah ni. A kisaite sai ate saisak ni. Tua in a kalsuan leng mipi cing vang nei ding hi hang cih a gen nuam hi hang. Joseph hun lai-in ah a sanggamte pum khat suak uh hi. Tua ahih manin ah a sanggamte pum khat suak in ah a nau pen pa uh Joseph lang panin ah dum sungah khia hi. Lakhia in ah zuak uh hi. Tua lai panin ah thong sungah om hi. Tua ciang dong dinmun a tun theih nadingin ah a ute teng kipum khat uh hi. Joseph sanggamte kipum khatna pen tawlkhat pai thei uh e, amau zong lam zong zang lel uh e, pai thei uh hi. Ahi lo lamah i kipum khat le zong maw, lam bing pah sam lo ding hi. Na pai ngeingei leh gamlapi tawh, thuhoih tawh kigamla semsem ding hi teh. Na lamzan semsem leh thuhoih lo tawh na lamzan leh thuhoih lo, thuhoih tawh kigamla semsem ding hi teh. Tua ahih manin amau tawlkhat nungta thei hi a ute teng. Joseph thong sungah koih hi. Ahi zongin a thaman Topa'n pia in ah kum 400 sung Egypt ah saltang uh hi. Ute naute, amau kipumkhatna tampi tak a negative lam om hi. A gen, tam gen kei ni, tua bek hong gen ning. Tua ahih manin ah, tuni in ah i nuntakna sungah aw, i kipumkhatna pen bang lam a hiam? Thahat nading lamah kipumkhatna maw? Ahih kei leh mite thanem nadinga kipumkhatna maw? Mite heh theih nadinga kipumkhatna maw cih pen tuni in ah kisit ni hiam? Tawlkhat Joseph sanggamte, Joseph a bawlsiat manin ah kipumkhat in dum sungah kiat manin tawlkhat amau pai thei lua hi. Tawlkhat lamzang mahmah uh hi. Ahi hang a tawpkhakna kum 400 sung saltang hi. Tuni in ah i kipumkhatna koi ciang hiam cih i phawk dingin ah deih hi hang. A tawpna lamah Samuel Masa lian 18 tang 1na en leng, Jonathan pen in ah ama pumpi a it bangin ah David it hi ci bo. Jonathan i cih pen Saul kumpipa tapa. Tua in ah David pen ama pumpi a it in ah it hi ci. Tua ahih manin Jonathan in a pa Saul kumpipa a za a kiat tak ciangin aman a luah theih, a pa za kumpi a luah thei pa hi. Ahi hang, ahi zongin a pa'n Kha Siangtho nei lo ahih manin Kha Siangtho a neipa David pawlin gualzawhna ngah hi. Amen. Tunin na pawlpihte pen Kha Siangtho neite hiam? Na thukippihte pen Kha Siangtho neite hiam? Na kilungtuahpihte pen Kha Siangtho neite hiam? Nainganzi, batazi, lumuzi ah, sipuazi ah, Pasian a awlmawh lote tawh na kipawl khak zenzen leh nang a ding pen a mawkna hi ding hi. A tam lam a tawm lam hi lo in ah Pasian tawh na sepnate kipawl hiam? Na sipuai na sepnate Pasian tawh kipawl sipuai hiam? Na minam kipawlna Pasian a masak a, Pasian a dihkah koih a, a kipawlna a te hiam? Tuate tawh en in ah nang Pasian tawh kipawl lote lamah bangbangah na pai leh, na pai khak zenzen leh nang pen a tawpkhakna guallelhna hi veve ding hi. Jonathan pen A pa sih takteh a gam luah ding hi, a pa gam. Kumpi za ding hi. Ahi zongin a pa sangin ah aman David it zaw hi. Bang hang hiam cih leh a pa in kha nei lo. Kha Siangtho tawh nungta lo. Ahih manin Kha Siangtho makaihna tawh a nungta David va pawlpi in ah gualzawhna la hi. Amen. Tuni in ah a tawm a tam gen lo in ah, a hoih a pha gen lo in, Kha Siangtho nei peuhpeuh na panpih leh a gualzo ding na hi hi. Amen. Tua ahih manin ute naute, kipumkhatna sungah nakpi takin ah thu i ngaihsut ding thupi hi. Ute naute, tuni in ah nang kipawlpihte kuate hiam? Pasian a thupi simte maw? A thupi sim lohte, tua pen kua hiam na pawlpih cih tuni in ah a gen nuam hi hang. Tua hi in ah, a tawpna lamah gen leng in ah, Joshua a lian 6 sungah bang om hiam cih leh, Joshua a lian 6 sungah Pasian in Jericho khua a sim nadingin ah Joshua tungah a gen takteh, amau thal ahi zongin, letnet ahi zongin ah bangmah nei lo ahi hangin ah, tua Jericho khua a sim nading pen Pasian in a thu pen a cingin a na gual lel ahi ve. Tua ahih manin va pai unla, nipi in ah, ni nih ni panin ah va pai unla, ni guk ni. Tua hi in ah ni khat khat vei va kimkot un ci. A ni sagih ni in ah ni khat sungin sagih vei kimkot unla, tua khit takteh thakhat thu in awngin sakite tumin hi leu cin, tua Jericho khua pen hong kicim ding hi cih a gen takteh, amau cih bangin kipumkhatin, amau cih bangin kalsuan khawmin, Pasian cih bang kalsuan uh leh Jericho kulhpi pen kicim hi. A letnet pen Topa hi. Amen. Tuni na tawm na tam hi lo, na tha na thawt, na thanem hi lo. Topa pen i neih nak leh, letnet a i neih nak leh, Topa in ah hong gualzawhpih ding hi. A hat lam, a hat lo lam thupi kei. Kha Siangtho a neite thumanna le kipumkhatna in ah gualzawhna hi. Tuni in ah Joshua te gualzawhna uh bang, tu laitak a minthang mahmah bang a, B2 ci lo a, ken zato i B2 bek thei ing. Maw, hi la sangnu zong om hi ven zato lam. B2 cih khawng zato i bek ken thei kai ve. Amau zong a dang a thei tam. Tu hun teh B2 pen bang a, a gol mahmah thau tak a pua. USA te neih na mu hia, mu sipi e. Tua sungah puakte, tua pua zo. Aina, tua ahih manin ah, tuni in ah, Joshua ten B2 tawh gal sim lo uh hi. Amen. Kipumkhatna tawh gal sim uh hi. Ahi hang a gal sim uh pen, amau a sim hi bek a, a zosak pen Topa hi. A panpih amau lo a pangpan zawhna pia hi. Tuni in Topa thu mang photphot ni. Kipumkhat photphot ni. Khut kilen photphot ni. Thu kibang photphot ni. Sandah solo kei ni. Hanciam ni, ngaihsun ni. Khingkhai ni. Tua bang i kalsuan leh i pawlpi cidam ding hi. Ute naute, tuni in ah Korin 13 ah, masa 13 ah, van pau ahi zongin, pau lamdangte ka siam phial ahi zongin, itna ka neih kei leh kimanna nei lo hi ci. Kipumkhat nadingin ah ki-itna kisam hi. Itna i neih a kul hi. A neu pente zong veina kisam hi, i vei kul hi. A thahat pente zong it kul hi. A thanem pente zong it i vei kul hi. Tua ahih manin tuni in ah kipumkhatna in thahatna ahih manin, hih bangin a kipumkhat thei le hang thahat mahmah laizom pawlpite suak ding hi hang. Tua ahih manin tua bangah thahat theih nading, kipumkhat theih nadingin, kipumkhat ni ei, thahat o, tua ciau cih theih om lo ahih manin, tua a tun theih nadingin Jesu i neih kul hi. Tu-in ah bangci, worship ten hih lai-ah la sa, a mai-ah hong pai vo ci, gen gen, pai peuhmah lo. Hi lel Zopau a thei lo hiam la thei keng e. A thei lo ei le Mangpau in gen ding in cin. Upa teng sia teng a mai-ah tu ding cin, a zite kiang mah tu teitei. Thumang lo sia hon khat nei. Upa hon khat nei. Bang ci ding? Mangpi bang a mai hong tu ci leng, a khatna mah a tu nuam lo, a nihna a tu se zen ei ve. Ute naute, tuni-in hong pai un se, hong bangmang ci lo dih ve, worship te la sa khawm ni, Pasian phat khawm ni ci ei ve. Khat veivei guai worship te thu zong mang leng ut kai ve kei. Mi man ding zong ut mahmah, kipumkhat theih nga ding. Tua tak ciangin ah sia teng le upa teng pen mai a pel lo tu ding ci. A nunglam khawng a tu veve. Tua ahih ciangah sakol tui duh lo piak pen baih lo ci ei ve. Tua ahih manin tuni-in ah i kipumkhat theih nadingin ah Topa Kha in na hong sem hen. Hong lawng hen la thupha hong pia hen. Kipumkhatna in thahatna hi. Thu kimang ni. Mai nipi mahmah ciangin ah thu kimang ni. Worship te hong sap ma-in na tungkhol ni. Tua ciang upate zong hun lap ta ni. Pel lo in ah bulletin ah i seh sung peuhmah pen hong om hamtang un. Hong hanciam hamtang un. Tua pen i nasepna pen thei lua, ken zong hong theihpih. Khat veivei bang a siam hi leng kei bang hong huh nuam hel kai ve. Ahi hang hi thei lo ahih cianga, tua ahih manin ah pan la ni, thasan ni, a mailam neh ni, a mai-ah upate tu ni, siate tu khawm ni, tua bangin ah kalsuan ni. Kipumkhatna in thahatna hi. Thahat theih nadingin Jesu i neih loin i thahat thei lo hi. I sungah mi thak a suah loin i thak suak thei lo hi. A luinate kikhelin a thak a pian theih nadingin Topa Kha in na hong sem hen la, worship team panin ah guitar hong la in ah, hiahsa in ah hong sa uh hen la, ka kithawi kong man ciangin ah a bei leh, a bei nai kei leh hong khawl lel in ah, tua khit tak ciangin ah a guitar tawh ahi lamah, mipi lamah hong tu un la, a hoih kei leh zong khel kik ni, mai a ciang maw, a hoih leh cih tua sin ni cih hong gen nuam ing ei. Lungdam ei, Topa in i tan ciat ding tangin ah thupha hong pia hen o. Ken thungetna hong nei ning ei. Pa Pasian, nangmah Kha in na nong sep kei leh bangmah piang thei lo hi. Kikhawlkhawmin, kideihsakin, pumkhat ka suah theih nadingun Jesu in hong vaikhakna, eite nupa aw, nang le kei pumkhat suah mah bangin amaute tawh, amaute zong pumkhat a suah theih nading ci-a a lunghimawh mahmah Jesu in Pa kiangah thungetnate hong dawngin, Taizom pawlpite pumkhat lawngkhat thukhatah hong guan inla, khut khat tawi khe khat kai bangin hong dinpih ta in, na minthan nading hi ta hen. Topa Jesu Khrist min tawh thu ngenin kong ki-ap uh hi, kong biak uh Pa Pasian. Amen. Hello, hello. Tapidaw ihmu nawn ken, mi ngahna sep thei lai sem. Khut zepin ding mawk, ding mawk, Topa in thu hong pia leh, pai in sem ding kipan in, pai in zong a mangte gum, khuamialna sung mawh nei mi, tua pawi-ah hong paipih in. Topa min na it ding hiam, hong ciamna na um zo diam? Samna teng a kiang ngen in, hong samna na nial ding maw? Pai in sem zong a mang tek un, khuamialna sung mawh nei mi, tua pawi-a hong paipih in. Ite, nang le kei a kipan Pasian in ah tapa khat a neih haza lo a hong piakkhiatna in nang le kei a kipan leitung mite i kipumkhat theih nadinga hong piak tapa ahi hi. Tua tapa a um mite kisia loin nuntak tawntungna a ngah theih nadingin tuni-in ah Hebru laikhak a lian 9 a neu 22 ah thukham kizatna sungah na khempeuh sisan tawh kisiansuah a, sisan a luansak khit ciang bekin mawhna kimaisak thei pan hi. Sisan a luan nadingin nang le kei a hong it Pa Pasian in tapa khat a neih haza lo a, a hong piakna pen nang le kei a kipan eite khempeuh hong itna hang hi a, tua sisan in kipumkhat a thahatna i ngah nadinga Topa gam a dingin ah i kipiakkhiat theih nadingin ah a sisan hong luang ahi hi. Tua sisan in ah i mawhna khempeuh bangzah ta in ah tam mah in ah sandupin san phial mah taleh vuk banga hong ngosak sisan in i mawhna hong maisak bek loin pum khatah, lawng khatah, thu khatah, khut khat tawi khe khat khai bangin hong siam i Topa hi cih phawk kawmin nekkhawm a zang ding hi hang. Thu ngen ni. Topa, nong itna thuk zensi, zai zensi, tuni-in na sisan manpha in phual tuamtuamah omte gawmkhawmin lawng khatah, thu khatah a omsak, a luangsak dinga hong koih sisan manpha in mawhnate maisak bek hi loin pum khat hong suaksak sisan tuni-in ah Topa Jesu ka Gumpa, ka Honpa, ka Topa, ka Kumpipa hi ci-in phawkin a zang thei dingin Topa hun nuam khat hong ngahsak na hih manin na hehpihna kong phat uh hi. Topa Kha Siangtho in ah hong makaih in, lam hong lakin, lam hong pi inla, tuni ka zat ding uh Topa sa tangin hom un. Topa si tangin ka mawhna hong mai nadingin hong luangkhia. Topa sisan tangin ah lenggah tui ka zatna tungtawnin nangma hopihna hong ngahsak ta in cih lunggulhin Topa Jesu Khazih min tawh nangma khut sungah kong ki-ap uh hi, kong biak uh Pa Pasian aw. Amen. Upate nekkhawm hawm sungin ah worship ten lam sak ni maw. Na mawh van gik pan na suakta ding hiam? Si sung, si sung vanglian na om hi. Siatna tungah nang na gualzo ding hiam? Si sung vanglian lamdang om hi. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, tuuno sisan sungah haksatna pan na suakta ding hiam? Si sung, si sung vanglian na om hi. Siangtho ngah ding Calvary tui zuanin, si sung vanglian lamdang om hi. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, tuuno sisan sungah, si sung vanglian, vanglian lamdang om, a manpha tuuno si sungah. Vuk sangin na pakzaw mahmah ding hiam? Si sung, si sung vanglian na om hi. Nuntakna tui sung mawhna nin siangta, si sung vanglian lamdang om hi. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, tuuno sisan sungah, si sung vanglian, vanglian lamdang om, a manpha tuuno si sungah. Na kumpi Jesu na nasem ding hiam? Si sung, si sung vanglian na om hi. Nisim mahmah phatna na sa ding hiam? Si sung vanglian lamdang om hi. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, tuuno sisan sungah, si sung vanglian, vanglian lamdang om, a manpha tuuno si sungah. Hong pai nelh kha, ahi zongin ah, a zun thak kal ci ahi zong paikhiat kal ah hong hawm kha ci bang ngah lo i om kha hia? A ngah lo i om leh khut hong lam vo, a ngah lote. Tuiphum sate maw, a ngah lo i om kha hia? Ngah kim mate, lungdam hang ei. Tuni-a i zat ding nekkhawm pen pawlpi in a ngeina zat bek hi lo in ah, a taktak in ah, Jesu in kei nong phawk nadingun ci hi. Tua hi leh ute naute, Jesu bangci dan a phawk a zang ding i hia leh, tuni in ah nang le kei a kipanin leitung mi khempeuhte i mawhna thaman sihna a thuak ding kim lai Jesu in ah a hang om lo Pa hehpihna hangin ah, Pa thumanna tawh, agape itna tawh hong it Pa hong itna hangin ah, Tapa khat bekbek a neih hong sawl in a Pa thu mangin ah hong pai a, amaute mawhna mai bek tham loin pum khat i suah theih nadingin a sisan hong luangkhia, tua i phawkna a zang ding i hi hi. Tua ahih manin tuni in ah i nekkhawm nekna sungah hong pai mi khempeuhte tungah kong gen nopin, tuni-a nekkhawm kong piak ding thu pen i Topa Jesu kiang pana ka ngah thu hi a, i Topa Jesu a galte khut sungah kilehhek ding nitakin khomun la-in, en un, hih in ah note a dingin hong kipiakhia keima pumpi ahi hi. Kei nong phawk nading un ah na na zang un, ci-in ah hehpihna phatin a zat khit takteh hai zong la a, hih in mi tampi takte a dingin mawhna a mai nadinga a kibuakhia kiciamna a thak sisan ahi hi. Kei nong phawk nading un na na zang un, ci-in ah nungzuite tawh vaikhakna bangin ah tuni in ah i vei maw, i ziat maw khat ah i tawi khomun Topa satang in ah phawkna in ah khomun zang in ah tua khit tak ciangin ah a kizom mah in ah Topa Jesu sitang a i khut langkhat ah i tawi lenggah tuite Topa sisan mawhna hong maisak i phawkna in ah i omna mun ciat ah a zang khawm hi ni. Si sungah vangliatna omin mawhna teng hong maisak a, midik a hong tangsak Topa Jesu sisan phawkna in ka zat uh Topa nitak an nekna, Topa sitang in ah lenggah tui ahi zongin Topa satang a a kizang, ama pumpi tang kizang khomunte ahi zongin a zang mimal kim tungah ka mawhna uh hong maisak ding hi loin hong maisak khin a, hong maisak khitna lungdamna phawkna in, Jesu phawkna in ama sa le ama si a dawn a zang mimal kim tungah mawhna mai-a kipumkhatna hong suaksak a, a ettehtak pawlpi hih theih nadingin Jesu sa le Jesu si a dawn eite khempeuh tungah tua Jesu nasepna phawkna thupha in tu le a tawntungin thu hong genin mimal kim hong hopih henla, i kha dingin damna bek hi loin i taksa mahmah zong Topan damna i ngahna hong suahsak nading lunggulh kawmin i zat Topa khomun, i zat Topa lenggah mimal kim lungtang le pumpi sungah thu hong genin hopihna hangin Topa Jesu sisan hangin pumkhat i suah nang hong hisak ta hen cih lunggulhin Topa Jesu Khrist min tawh lungdamna ko kawmin hih thute kong ngen uh hi, kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Tuni-in ah neihsa kaihkhopna hi, tua sungin ah worship ten ah amau sak nopna om leh. Denai sak pen mah sa ni maw? Na muvan gik pan na suakta ding hiam? Si sung, si sung vanglian na om hi. Siatna tungah nang na gualzo ding hiam? Si sung vanglian lamdang om hi. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, tuuno sisan sungah. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, a manpha tuuno suakta ding hiam? Si sung, si sung vangliatna om hi. Siangtho ngah ding Kalvari tui suanin, si sung vanglian lamdang om hi. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, tuuno sisan sungah. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, a manpha tuuno si sungah. Vuk sangin na pak zaw mahmah ding hiam? Si sung, si sung vangliatna om hi. Nuntakna tui sung mawhna nin siangta, si sung vanglian lamdang om hi. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, tuuno sisan sungah. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, a manpha tuuno si sungah. I vekpi in ah i dingto ni maw? Tua in ah, sungpiamna le thupha piakna gen la, tua khit teh amen tawh i hunte sak ni. Pa Pasian, ka muh ngei nai lo uh kha thak, nipi masa hong tonpih a, a i thei teng biakinn sung hong tonpih in, hih bang teng tawh tha kipia in, genkhelh hawmkhelh om leh kimaisak a, a hoih sunsun thalakna, kiphuangkhohna pian nadingin sathau nilh in thupha hong piaksak in. Tuni nekkhawm nekna hong kihel tate in ah, thu um mite in ah hong piakkhiat uh cimawh huhna donghu Topa hong piak uh sum le paite, silngo tawmno khat in ah anlum tampi a tawksak mah bangin thupha hong piaksak in. A kizatna, a kizekna, a puk mi kiphong henla, lamkhial mi in lam man tawnin, thanem mi in thakauhna a ngah nading le dam lote in damna a ngah nading sum le pai hong suaksak in, thupha hong piaksak ta in. Hong tung ding hun khempeuh ah zong hong tonpih inla, hong pai thei lote tawh maitang kimukhawm a nuamtaka hun ka zat theih nadingun, tu kal hong tung ding kal khat sung tawntung zong nangma kepna, nangma ompihna hong ngahsak ta in. Dam lote in damna, suakta lote in suahtakna ngahna hi ta hen. Tuni August kha, kha thak biakpiakna hong kihel Topa mi siangtho eite khempeuh tungah i Topa Jesu Khrist hong hehpihna hanga hong gupkhiatna thupha ahi zongin, a kape itna tawh hong it a tapa khat a neih haza lo a hong pia i Pa Pasian hong itna le Kha Siangtho lamlahna ompihna in pawlpi eite khempeuh tung le hong pai thei lo pawlpi mite tungah tu le a tawntung tua thupha hong kip paisuak den ta hen. Amen. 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 Topa in thupha hong pia ta hen. Oh, lungdam ei. Oh, sorry. Oh, sorry. Ai le, an kuang a ding mangngilh ka sa ing ina. Thu ngen ning maw. Pa aw, ka lung uh dam. Tuni kinam het lopi uh ina, Khazih sungah hi loin, a a pua panin ka theih ngei loh mi thak, Topa Pasian, U Thawn Awng, Daw Miah Khen, Mita Suhte in ah, Topa, amau bawl khut pana piang Sakhai Mohti hong vak ding ahih manin ah lungdamna kong ko uh hi. Pa Pasian, a theih ngei lohte, hong muh ngei lohte hong vak ding hi ta ahih manin, Topa, Peter zu in kheelbaipa kiangah, kham le ngun ken nei keng in, ka neih kong pia ding hi, ci-in ah Nazareth khuami Jesu min tawh thu a piak ciangin, kheelbaipa in damna a muh mah bangin, mittawte in damna a muh mah bangin, tuni-in ka neih uh a dang om kei ei. Topa, tuni a hong vak ding U Thawn Awngte innkuan, Jesu min tawh a thakin thupha ka pia uh hi. A lamdang takin a sipuazi ah gualzawhna om henla, ngahna sang piakkhiatna lungdamna om thupha pen a sep peuhpeuh lei thupha sang ngiat uh henla, tua bek hi lo, tuni hong vakna a supna a baina hangin Jesu muhlawh ta hen. Jesu theihlawh ngiat ta henla, hih panin ah a sup a bei khempeuh sapna hangin ah tampi thupha sanna in ah Jesu in na khempeuh hih thei hi cih a nungta Jesu hong tel nading le bawng in a neipa thei a, la in a puanpiakna theih mah bangin nang a thak a hong theih nadingin hong vakna uh hangin ah supna hi loin Jesu neihlawh ta hen. Hih lai mun pan Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. A ne a dawn a tate dingin sung le lai tawh kidem damna hatna hong piangsak, nek i dawn hi ta hen. Topa Jesu min tawh lungdam takin ka zang ding uh hi, kong biak uh Topa Pasian. Amen.